Соьшка дац цунна ош метта башха бан хӀетта. Иштта телефонаш ца хилла, хӀумма а ца хилла, тӀемаш хилла. Тахана иштта аса гӀаскхаша вайна тӀе ма кеггор дуй, ма-дарра кху чу 24 часа дийца дезаш ду кхуза дуй. Абак, Абак, хьан дайша юкъадала, Абак, уьш кхета ма кхетта, осал хӀума дуй, боьха хӀума дуй, и пайхамар педофил юй, и дӀаяьлла хӀума хилли, да того чӀогӀа дика ма хаьа. Просто хӀун ду хаьа, хьан ала ца баьхна, шайн дагахь дерг дуй. Да, да, дукха хӀума дац, вай жим, цхьа жим поднять дерг ю церан духа. ХӀума дац. Дерриг ю-кх, иншаллахӀ рахьман, со кашвала дагахь ву, хӀара дин ма-дарра дуьйцуш. АллахӀ воцург со сацо хӀума дац. И АллахӀ охьа а вуссур вац, и перенебо тӀе бан кхин охьа воссалуш вац цхьа дика. Аз хезний шуна АллахӀ дуьнен тӀе охьа воссийна волуш. Ну, суна мича вуссу хаьа, и шу тешар дац. Лубянке тхов тӀе вуссу и, третья ночи. Лубянке тхов тӀе, Абак, хьой, сой, хӀокху чохь цхьа а кхочур ву вац вайн, вайна хаьа. Лубянке тхов тӀе валлар волуш цхьа а вуй кху чохь АллахӀ встретить ван? Легче к нему отправить. Да, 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 Гагарин, первый Гагарин санна навстречу боху я. Леха, первый Гагарин санна навстречу вогӀуьйтур ву боху я. Да, да. ХӀинца Альбурак тӀе а ца ховш, цу тхов, да, цу тхов, Абак, Абак, цу тхов тӀе вала гӀоьртинарг сразу гуреш болчу дӀахьажор ву, стопроцентно. Хьажа, Абак, цхьа хӀуманна ойла йиний, Каабал чӀогӀа меттиг ю-кх Лубянки, тера йогӀу квадратный йолуш, цунах нис. Хьо цу тхов тӀе вала хьажахь. Хьо хьажа цӀера тхов тӀе валар лур ву хьо, в любом случае, ди. Хьажа цӀера тхов тӀе вала шанс алсам ю-кх хьан. Лубянки тхов тӀе волчул а. 100% уверен ву-кх со. Хьажа цӀера тхов тӀе муха ваьлла тӀе валалур вара, но Лубянки тхов тӀе дийна а вуьсуш вала шанс яц хьан. Сразу гуреш болчу дӀахьажор ву. Къамел дац, цунна тӀехь къамел дац. ТӀаккха АллахӀе цӀа дац, и цул чӀогӀа ларъеш меттиг. АллахӀе цӀа маликаш лардеш ду бохуш хӀокхара цӀог дайинера, и цхьамма якуро ван а веана, хьа а баьккхина кхаьра, мотт хьоькхуш болу тӀулг дӀа а бахьана, 23 шарахь хьоштан чохь ма латтина, Абак. Представь де, 23 года хьоштан чохь тӀе бехлуш, тӀе шайн гӀуллакх деш лелийна болу тӀулг юха кхин тӀе кхаьнна, юха дӀалучийна, шен копейка йоккхуш дӀалучийна, лаьтта тоьхна кегбина. Цо кусокаш яц, нах тӀе бел, цу тӀе мотт хьоькхуш ма боху шаьш, АллахӀ воду, Алапский бордель чу бохуьйтур бу бохуш, кхин тӀе ахча а луш, цига вода 7 тысяч, 5 тысяч, 10 тысяч, в зависимости от, из какой страны ты туда едешь, мотт хьокху. Прикинуть, да? Халиф, кхана лам а тӀулг цу чуьра хьа а беана, эцциге Кремль эцциге дӀа а хӀоттина. Цига чу Ӏуьллуш, Ленин ноччу дӀа а хӀоттина дуй, с удовольствием хьаоьху бу-кх уьш. Не, ахьа соьга важа сравнение ца йойту, ахьа соьга важа сравнение ца йойту. ХӀинца ша 1 миллиард, ах миллиард бу-кх уьш, ша борша таг вега Лубянки чуьра цхьа книга араяккха хьовсийша, я цу чуьра цхьа хӀума араяккха. Хетий, цхьа хӀума Лубянки чуьра араяккха чу гӀой, Каабе чуьра тӀулг дӀа муха баьхьна там? Шайн лахьа 2000 гӀо, 3000 гӀо, иза Лубянки чуьра цхьа араяккха хьовсийша, шаьш борша таг вега. Ткъа шу АллахӀе маликаш ларвеш йолу меттера яхьна шуна. Шу мотт хьокхуш болу священник тӀулг дӀа а баьхьна. Юха цул тӀаьхьа 70-й годашкахь ду мотташ ву-кх со, Гальцева. Йо, французский спецназ ян. Да, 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 йо, ас боху, хӀинца и иштта, и Лубянкера хьовсийша шайга далой, АллахӀ вой, маликаш ларъеш йолу меттиг, Даджал чувалар воцу. Цигара шу уггар священный тӀулг бац, ялсаманчуьра охьабоьжург, и дӀа а баьхьна, хьоштан чохь латтийна шуна. Шу АллахӀ, маликаш, короче, ницкъ ца кхаьчна шуна, и ца дайта. Ас хӀинца шуьга дӀабоху, 1 миллиард, ах миллиард ду-кх шу, шаьш борша таг вега, Лубянки чуьра хӀумехь хьовсийша. Кхузахь чӀогӀа ларъеш хӀун ю хьовсур ду, хьовсур ду вай. Иштта еза сравнение, уьш кхетийта, баранаш ма дуй, аба. Баранам нужно объяснять, ца пример нисъяло ма еза, ца баран хьекъал дуй, и тӀекхета, тӀекхочур долуш. Хьажа, хӀара меттиг Аллахо вай, маликаш тӀерош. Ма бохур дуй, цӀена хьал, цхьа меттиг хьалаца езий бохуш доцуш. Цига ма-дарра дӀаала дезаш ду аса. ДӀа ца аьлча, кхета ма ца кхета тахана, дуккха нах ца кхета, тӀаккха къинош вай а яц иштта тӀелийца. Вай цӀена дерг ма ду царна дӀадуьйцуш дерг. Вай санна Ӏеха а чу денарг ма дац. Да, да, хӀинца вай цундела сравнить деш ду-кх. Аллахо маликаш ларочийра шозза. ШолгӀа баьхкинчу хенахь кефираш орцах а болу, кхаа денна бусалба дин тӀе а лаьцна, кефирский спецназ, французский, цо освободить дина ма ду хьажа. ХӀинца Аллахо маликаш ларъеш йолу меттиг ю-кх и. Аллахе маликашна ницкъ ца кхаьчча-кх и ца дайта. Но хӀинца вай хӀун боху? Шу 1 миллиард, ах миллиард ду, и Лубянкина далой хьовсий шу бараза, шайга хӀун дало? ЧӀогӀа ларвеш ерг хӀун ю хьовсур ду вай. Короче, учёнашка хаттар ду-кх. Бисмилла, хьан чу тӀе. ДӀадоьшу. Сперва сотворили Адама, ну, типа, потом, чтобы нас сотворить, первую, первое, что сотворено, первую. Рыба, ну, не, уже тӀехдевлла вай, дальше надо было, что. Еву создали, типа, чтобы потомство там. Это понятно. А вот выгнали же шайтана из рая. Даже не сотворят для него какую-нибудь Машку, там, Катю. И вот вопрос, откуда и как появляется шайтана М? Я столько времени живу, вот на днях об этом стал думать. И у меня тоже вопрос возник. Откуда джиннов, как на землю выдворяли? Там у них тоже джинский Адам и джинская Ева была. Это провокационно хуьлу хьан вопрос, да? Валлаху аӀлам. Жуьгти хетташ ма дуй уьш, а просто бусулбане даш иштта смиренно, покорно иштта ду. ХӀорш жуьгтанаш. И пайхамар хьийзина, хьо санна болу нах буй, церан цхьа ког хьалай, и важа хьалай, и будущее предсказать е бохуш хета, и пайхамар иштта хьо санна болу нах хьийзина хьуна. Шен и гарз уллуш шен де, и акхарой, и гулле ца юьтуш. Это, акхарой гулъелли, гӀураба яра кхе пайхамара, кефирш ю а магар кхунна хета, кефирш рицкъ даа магар, хӀинца хӀокху Европехь болли, вай цӀахь болли, Турцехь болли, массо а бусал кефирский пачхьалкхаш болар бусалба нах бац, ара Ӏийса ма вуй, Российская Федерация, закон бухахь хиъна ша бусалба бу бохуш. Выборочный, выборочный знаменаш яц, вот царех ца кхета со. ХӀинца цхьаберш буй, царна луна расколоть бина, чтобы уьш тешийта. Цхьа ши-кхо чувак массо уьш тешийта. А вай тешийта хӀун дан деза хӀинца? Вай. Да, вукхарца диттаца къамел дина, уьш тешийта. А цара хетта, иштта цхьа ког хьалабахийта, хьалабахийта кхо, шолгӀа берг хьалабахийта, а хӀун дуьйцу ша лаьттах кхетар ма ву. ТӀаккха типа, короче, тхо ца теша аьлла. Вот цу меттехь шолгӀа ког а хьалаайба, кхоалгӀа ког хьалаайба, сразу пхи ког тӀебалийта, иштта раз аьлла дӀагайтича, ва, устаз аьлла, уьш тец. ТӀехьа цӀе дӀа а етташ, седьмой небе дӀавоьдуш гайтина дезара, жуьгти уггар боьханаш дин чу бало. ХӀун деш ду шу? Сан чу вогӀуш, халифа ву. ХӀа, хӀа, Ӏийса, Ӏийса, хьо эл марша вогӀу, Ӏийса, со харо хьан вогӀур вуй. ХӀокху чохь Ӏан везар ву хӀинца уже. Раз гуш вогӀу Ӏийса, жуьгти, жуьгти цӀе яхаш. ХӀетахь и цхьа ког хьалаайинехьара, хӀинца шу тешар ма дацара, ши ког хьалаайча цо хӀетахь. Ва Ӏийса, бутт беача ца тешаш, цхьа ког хьалаайча, муха теша? И бутт беача, ладогӀа, Ӏийса, а тӀе дӀавала. Халифа хьехам беш ву, а тӀе. Ӏийса, Ӏийса, собар де, собар де, царна-м цигахь ша дерг гина, и жуьгташна-м и пайхамар гина, царна-м цӀий охана. Цу агӀор вирзина, ламаш а дина, цо-м уьш тӀаьхьахӀиттийна. Вай хьажа, Ӏийса, хӀара нохчийн къам а ма дара, иза Аллахо кхоьллина, аша хьадийцарехь, шу логикица. Вай какого хрена ца ваьй, тхо долчу хӀунда ца веана, тхо дайшна ша хӀунда ца гайтина цо, шен хаза гӀиллакх хьовсал, аса урамехь воьдуш лаьтташ, аша битта тоьлу шуна, юха мохь бетташ, иштта тӀулгаш да олу шуна, хьовсал, хӀара сан зуда ю шуна, иштта шу долу. Аллахо суна гӀенах гайта а гайтина, суна иштта магийна. Хьажал, иштта аса сайн дайшах стунна нина шуна, иштта ша полностью тхо дайшна гайта везаш ца хилара цо, жуьгтел оьшуш бу нохчийн дайша. А? Тхо уьйтӀа хӀунда ца веана, Ӏийса? А тхо уьйтӀа цо муьлш бахкийтина хаьий хьуна? Тхо зударий, тхо наной, тхо йижарий, тхо йоӀарий насиловать магадеш болу аят а дац цуьнан? Акхарой карзах а яхь, и цӀа а царна тхо зударий насиловать до 729 года Дербентехь 40 штук лаьтта кхоьллина ю вай дайша, бусалба дин хьакхачо бахкийтинарш буй, пайхамар велла а волуш уже по факту, пайхамар дийна а вац. ХӀара Ӏумар бин Хаттаб петушня яц, цара хьахоьхкуш йолу акхарой, иштта бусалба дин тӀе а тесна, хьалхара чухоьхкуш йолу пехоташ, там, сирийча, ливийча, египтянаш, разный къаьмнаш дац, акхарой, сброд, варварш. Тахана гӀазкхаш муха хоьхку, шаьш оккупировать мел бина болу, муьлш бу, буряташ, ца буряташ, шадолу къаьмнаш дарх, вай чухула чекхбехарх цара, и мел долу къам а, наёмникаш бац, наёмникаш лоьцуш, шайн военный балхахь беш, полностью суьйли бац вай лулахь болу, вай бусалба вежарий уьш тӀехь, вай дойуш чухихкарх гӀазкхаш. Мел тера хета хьо, Ӏийса, цхьа а хӀума, музам вац шу Абакин дера. Цунна стиллах тера хета хьо, гӀазкхи стилла. Шаьш хьалаьцна долу къаьмнаш кхин къам дац, и дуьхьал даьлча цунна тӀехоьхкуш. Иштта шу пайхамарийн динна а ма ду. Нету? Сирийча шайн мотт болуш къам хила ду хьуна, египтянаш шайн мотт, шайн цивилизаци, шайн культура йолуш къам хила ду хьуна, иракернаш иштта шайн мотт болуш, ливийча шайн къам хила ду хьуна. И нах бац, уьш бу хьуна царна вайн чухихкинарш. Нету, Ӏийса, бусалба дин дӀакхачийначул тӀаьхьа. ХӀинца тахана Рамзанас муха хоьхку Украинехь дерг жихад дац аьлла, нохчий вац, бусалба а вац, цунна ийман я заьӀап ма ду бохуш. Тера хета хьо, Ӏийса, тера-м ца хета хьо. Иван вац, русский Иван. Цунна вонючий имперский идеологи, хӀара аша дин ду бохуш, хӀара боьрша доцу хӀума дац, защищать деш. ХӀара идеологи, захватнический, человеконенавистнический, фашистский идеологи. Я шийш ю хӀара ши. Халиф, вай тӀамца тӀелаьцна ма дац и? Хьаверза, вай тӀелаьцна дац и. Вай тӀе ца лаьцна, 80% хӀаллакьхила. И бӀовш яц иза лаьмнашкахь йина йолу. Даимна а цаьрга хьоьжуш сайнара истори ца хуучийнахь, везан Дела, хӀорш хӀун дан йина те кхара лам бухьа, хӀун дан еш ю догахь нийса меттиг йолуш бохуш. Ӏийса ойла еш, ма Ӏийна со хӀоккхул къа хӀун дахьа ягга бохуш. Это. А тахана суна хаьа и хӀун дан йина, Ӏийса, хьуна хаьа иза лам бухьа хӀун дан еш хилла и бӀов. Ала, хӀун деш хилла? Ӏийса, хьуна хаа деза, хьо нохчи ву, бусалба ву бохуш, муха чу а цаьрга тӀемца тӀе ца эцитина а бохахь. И лаьмнашкахь йина йолу бӀовш яц, уьш ша нийса меттиг йолуш доху, хаза аккуратно, хаза нийса латта долуш, хаза тӀулгаш уллехь долуш, цигахь ца еш. Ӏийса, шайн весехь тӀулгаш хьала а дохуш, иза лакха лам бухьа, уьш хӀун дан йина цара, эр дарий ахь тхоьга? Уьш хӀун дина вайн хууш ду-кх? Эцхьана тӀемаш болуш, вовшах сигнал луш. Хьаьнца беш хилла цара? Хьанна а разный эцхьанахь. Ӏарбоша тӀом биний вай дайша? Ӏарбоша тӀом биний вай дайша? Хеза дац хьуна Ӏарбоша, вай, Хьуна хезар дац, хьуна Америкалахь дерг ца хууш долу, хьуна догахь дерг, хьан бала ма бац, хьо Ӏарбой бардел чу воху, кечвелла Ӏаш ву. Хьан дайша голубой шал дӀайилла хӀума шу аьлла идеологи защищать де бан хьан кхин цӀе лаьцна. Ну, тахана вай хьойсан, юха хьойсан, 1110 до 13 года, хьан бусалба вашо язйина, Китабул Футух, Китабул Ал Бадлан ю, Бадлан ю шу вара, цо язйина книга ю. Цхьана томан бан, пока перевод дина яц цуьнан, начале бан. КхидӀа вообще хаза хила там бу цигахь. ХӀара Аллахьан мостагӀа ву, шолгӀачунна перевод еш. ХӀара шу хьадисаш муха ло, Ӏийса, ца оьшуш цхьа, иза дац къайлаха жайнаш чуьра перевод ца йина хьадисаш ду-кх, хӀинца а тахана а хьадисаш ду-кх, Бухари, Муслимс боргачу чохь, вообще цхьа кхечу матте даьхха а доцуш, дӀалачкъина ду, полск кӀел теттина лаьтташ. Иштта книга ю, цара цу тӀехь язъеш, хезний хьуна, Ӏийса, вообще бала хила, еша а еш я, вай вари дайшна тӀелеттачу цара цигахь хӀун лелийна хаа хьуна, цхьа бусалба вежарий бац, уьш хьаъ, са а вари наной буй, уьш дӀабига баьхкинчу цара цигахь лелийна йолу эршо уьш еш я. Буданов Юрунда ю хьуна, Будановс динарг вообще Юрунда ду хьуна цигахь, вообще бала а хила уьш. Еш я, ас дӀайойту соьга, PDF формате ю хьуна, хьуна текст ю хьуна полностью дӀа чу тоха. Ца еш, ца еш. Ӏийса, хӀинца хьуна и ца хаьара бохуш, и ца хилла хӀума ду аьлла, иштта хета хьуна. Хьуна ца хаьара, хьуна ца хаарх вай вари дай шайн латта, шайн мохк ларбеш, ца летташ импери йисна а ма яц, Персидский империца летта хьуна. Персидский империна дӀа муха дазийна ду хаьа вайн шайн карта тӀехь цу хенахь? Берзалой мохк, страна волков. Это? Гуьржи буй, гуьржи аьлчи, ара вежарий буй, бусалба Ӏарбой. Цара кхечу кепара олуш хилла. Это. Тахана и просто карта чу а валий, и Османский империяш, хӀара бусалба вежарий ю бо акхарой, цул хьалха хилла. ХӀара халифат яц шу, Ӏумар бин Хаттаб хӀиттош йолу. Цо просто последовательность хьажа, и цхьана карти бухахь, цхьана карти буха йоьдуш яц цунна вай меттиг. Обход да а йойду, дехьанаш бонс я, и вай дайша царна покориться ца деш. Хьадаьхкинера вай. Шу дац, Ӏийса, хьо санна шо къоме охьа бовлалц. И Аллахе барделлачу воху шен дайшна дуьхьал ваьлла, Аллахе Ӏарбо барделла яц, голубой дом дуй, Аллахе чу-чу вогӀу, хьайн дайшна луьйш, хьайн дайшна дуьхьал ваьлла. Хьо санна шу шан нах хьо къоме охьа бовлалц. Вай къарделла дацара хьуна царна, Ӏийса. Ялсамани, и ю аьлла хьуна публичный дом дац до, шу Мухаммад ма пӀеддо, хӀун алара цунна ала, барига ма хиллера, и волавелла хан яц, и караванаш хоьхкуш. Цу хенахь долуш, ша чу ихна йолу барделлаш яц, шен копеек кхуссуш, шен чу ихна йолу, чу чохь и кӀентий, берзан, и мехкарий, и чагӀарш, и хӀумаш йий шен гина йолу. И шун, и Ӏийса, и ялсамани ю шун описать тӀаккха. Но кхоллуш долу Виагра дуй, цу хенахь хилла кечйина раствор траваш. Иза вечно, иза лаьттара. Шайга шу пайхамар бо педофило, шен гонда йолу дебилашна нис дезарг дац, йоӀ сегрий, шайн цӀа гина боцуш болу. Хьан пайхамар ма ца хилла йоӀ саг гина, хадишта яллалц. Это? Аллахо йоӀ саг гайтина ца хилла хьан пайхамаре. ТӀаккха Дела, 6 шо дерг мукъана йоӀ саг хир яцара те аьлла, шен накъост вац Абу Бакр Сиддикъ. Цуьнан йоӀан коча йогӀун хӀара шу пайхамар боху педофил, и хьакъ буй хьакъ. Шен йоӀ сага хьаьгга йолуш, и наха дуьйцуш хеза хилла хьан пайхамарна, уьш шен дарехь йоӀ саг гина ца хилла, 40 шо долуш пайхамаралла доьссина. Хьан пайхамар вуй? Цунна представь де, Хадижатигахь марехь хӀара волчу хенахь йоӀ саг мечтать дан а ма ца оьший, шу Аллах, пайхамар мира оьхуш хилла Хадижатах, хьоьжуш Хадижатигахь копеек ма хиллий, Ӏийса. Это, Хадижат законный крутой баба хилла дуьхьа, массанхьа бевзаш, цу метте шен бизнес йолуш. ХӀара хьан пайхамар хьадалча, едалча хилла цунна. Цунна бизнес дӀалелайо ша бохуш, хьаддедда лелаш йолу котам яц и. Йо, и Хадижат хӀокхо йийна а ца хаьа, я да, ша дӀаяьлла а ца хаьа, и дӀаяьллачул тӀаьхьа во все тяжкие йогӀун шуьра буй хьакъ яц, суна Аллахо шолгӀа йоӀ гайтиний, дуьхьал кхеттарг дӀанисъе бохий бохуш. Ну, Хадижат дийна йолчу хенахь, шен законно таро йолу зудчуьнгахь ша марехь волчу хенахь, иза Хадижатига ала ца ваьхьна-кх, шена йоӀ саг езара Хадижат, иштта цхьа йоӀ саг цецйоккхуьйтур яцара ахь соьга аьлла. Нет йо? Стаг яц хьан пайхамар, Ӏийса. ХӀунда аьлча шен зудчунна шен дагахь дерг дийца ца ваьхьна-кх. Шен зудчуьнга шен дагахь болу лаам дӀабийца. Ас-м олий, например, туькана вахча, цхьа нисъелла йоӀ гой суна, Ӏийса, сан хӀусамнана улле йолуш. Дела, ма мощный йоӀ ю, хӀара хьажа олий. Хьан Дела дӀавала, нехан зударий хазахеташ яцара олу соьга сан чохь йолчо. Нет, ас-м куралла еш, иштта, иза ца боху, ас айса олург боху, вай кхоьллина Делора олу. Хьан пайхамар боху педофил яц, Дала яйтина ю ша, Аллахо яйтина ю ша боху лелаш йолу. Шен дагахь дерг шен зудчуьнга дийца а ца яьхьна-кх. Аят ца даийтина шу Аллахо хьуна, иш ша дерг тӀехь мегон пайхамар дуьхьал кхеттарг дӀанисъе. Болна хьан шича, хьан дешна йоӀ дӀанисъе мегон бохуш. Йист ца хуьлуш, Ӏийна шу Аллах, и хадийшта яллалц. Ӏийса, тхегга ма ца хилла, пайхамар яц, ю бохуш лело бала болу, пайхамар ма яцара. Цо ша аьлла, ша цхьа а пайхамар яц. Ӏа жуьгташа хьан кхайкхинчу хенахь, ты пророк вала, хьуна будущее хаьа, нет, аьлла. Иштта халиф, занач, 11, 12 чекхволу ца хилла. Половой. Хилла, Абак, хилла боху, хилла боху. Это, хилла боху. Халиф, просто, да, сорна дуьйцуран ду юмш. Эрран хьайн ца вуг дух дуьйцу. Дела возло ца дуьйцу. Дела возло ца дуьйцу. Цу динехь доцург, цу динехь доцург ас хьоьга цкъа а цхьа хӀума эр дац, Ӏийса, дац, хьан динца лерам болуш, хьо нохчи волуш, хьоьца лерам бина эр дац, цу дин чохь доцург. Хьоьца лерам хилла, хьо нохчи волуш. Эцал аша хӀумаш дуьйцуш, со муха обосновать дан деза, Ӏийса, бакъ дац аьлла, обосновать дан деза. Шу меттахӀур дац те бохуш, чу ву со кхийдо. Тхо меттахь дара, тхо метта даьхкина, метта даьхка вац, Ӏийса, хьоьга боху ас. 40 шо долуш доьссина хьан пайхамариг, педофилалла ду я дин ду аьлла. Хадишта, примерно. Витан, да, хӀун бал бу, маца доьссина халиф, Ӏадвитан, Ӏадвитан, кхин хӀума дийци вай? Дера ма вит, дера ма вит, сан керта а вен, сан голубой, сан дайша абарде, Ӏийса. Сан дайша голубой шал дӀайолу хӀума ю бо, хӀумаш ю бохуш, педофил. Ас Ӏад юьтур яц, хьан дино боху. Хьан дино, хьан идеологино боху, хьан идеологино боху, зикар деш верг, вирд доккхуш верг, устазан мел луш верг, голубой йолу дӀаяьлла хӀума ю боху хьан бусалба дино. ТӀаккха ас хьан педофил ю? Ас абадел, ас хьан педофил ю, а даши ша. И боху. Хьо чо, а нохчи маттахь Ӏийса олий тахана? Ахь нохчи маттахь хьайн тайпана цӀе яьккхина, со тайпана тӀерло вон. Ахь хьайн тайпана цӀе яьккхина, иза пайхамаран тӀе а тойжина, иза дин тӀе а тойжина, иза Аллахьан тӀе а тойжина, цу дино бахахь, зикар деш верг, мовлид доьшуш верг, зиярте оьхуш верг, голубой шал дӀайолу хӀума ю олий, ас любойчуьнга дӀабохуш, ас шу пайхамар голубой хилий бух бала боккху шу хьадисашца. Халиф, эцу Европехь и цхьамма аьллера бохуш, ма чӀогӀа юьхьарлаьцна хьай. ДӀавала, деда, Европе, Ӏийса, хьо Европе йиш йолуш вац, ахьа тӀе хьо Русский Федераци кӀелахь Ӏаш ву, хьо Европе хӀун ала волу? ХӀетте, хьо Русский Федераци кӀелахь Ӏаш ма ву, ахьа тӀе. Халиф, бехк ца боху. Европе. ЦӀахь боху иза уже, Ӏийса. ЦӀахь болчара боху иза. Европе йиш хӀума дац. ЦӀахь болчара цхьамма алийтал тӀаккха цхьамма. Да, аьлла дукха меттиг ам ю, хеза меттиг дукха шен ю. Хьажа, цӀахь болчара ца боху бо. Сан ден йиши кӀант, Ӏийса. ХӀара шу цӀена дин дац? Цу тӀе дехьа а ваьлла, цхьа мовлиде ца вогӀуш, цхьа зикре ца вогӀуш, цхьа цӀог дай олаллера. ХӀетте. Хьаваьлла хӀокху нахе котамера, хьан аьлла, ахьа хӀун дийр ди? Хьайн цӀога ца дойуш. ХӀокху наха гӀовш кхечча хӀокхахь хир ву хьо кхийтари аьлла, меллаша шен реллаш чу охьахаийна ву-кх и. ХӀинца ма волал и. ХӀетте, хӀинца ма волал ша таг вала. Вац эцу реллаш чу охьа. Ахь кхинаг муха а ву, хьо ца хуьлуш эцу реллаш чу. Хьаверза, Ӏийса, Ӏийса, собар де, хьо ша, собар де, хьо дӀадуьйцучуьнга ладугӀуш вац, маца. Сан ден йиши кӀант вуй, иза тхо гӀовш детталучи ца ван волавеллера, хӀара шу боьрш доцу педофили дин чу полностью чу аьлла. Ахьа хӀун дийр ди, чоьш? Шен дега салам дала волавелла вара хьо, Ӏийса. Шу педофили салам дуй и? Шен ден вежарш дала деза мотташ, масийттаза аьлча, ахьа хӀун дийр ду, чоьш? ХӀинццалц лелайна лелла ду ахьа. ХӀета? Со саца ма вой? Сацо дера сацо-кх. Цул чӀогӀанаг сацор ву, иза сацор ву. Гена вала волавелча. Ахьа хӀинца, ахьа хӀун дийр ду, хӀинца дийна хьо зикрехь хир ву, хьо мовлидехь хир ву. Хьо кхийтарий кхетта. ХӀинца цига ма волахь, хӀинца Аллахал, пайхамарал чул чӀогӀа кхоьру-кх и тхо, кхоьрий? Ну, ца, и шу шайн проблема шу, Халиф. Йо, къастор дац. Ӏийса, ХӀинца цхьа хӀума ала. ХӀинца хьан юьртахь мовлиде, зикре ца оьхуш цхьа а вац, вац, и кино ца везаш. Хьуна хаа а хууш, иштта зикре, мовлидех иштта везаш воцуш, полностью музаммами суннатий тӀе а яьлла, цхьа а яц шу юьртахь, яц, цхьа ублюдок яц, конченый. Яц, Ӏийса, яц. Обалде, сан юьртахь муьйш, сан юьртахь муьйш, фамилияш яха, фамилияш яха, цӀераш яха, ас цхьаъ сайн дейишинаг вийцина кхуьнга уггар хьалха. Сайн чуьра дӀаволуш ву, кхин уьш мел дукха ю хаьа тхо юьртахь. Хьан юьртахь яц, яц, Ӏийса? Хьан юрт иштта полный зикар деш юрт юй? Массо а молча олуш иштта юрт ю хьан юй, Ӏийса? А? Хьан юьртахь иштта ублюдкаш яц, яц? Не, хьан юьртахь иштта дӀайолу хӀумаш яц, кхин яц? Суна хаа белла бац. А, дика ду, дика ду, Ӏийса, дика ду, даим дац, даим дац. Дийца йиш йолчохь вала, кхин къамел дийр дара. Дика ду. Халиф, хеш ве. Леру. Тхан деваша, суна дага мел догӀу, всю жизнь и зикарш деш вара ши керта, хьажи, вирдо ву и ша. И кӀентий бехке хилла, и салафизм шайн тӀе узина, полностью мел догӀу хӀума сацина цара. Тахана кӀентий бу-кх кертахь дола деш, дена муха хир ду. Вот, вот, Дела реза хуьлда, и иштта суна ала хӀора дацара, и ду-кх и. Цо хӀун деш ду? Хьан да таг вац боху, хьан да голубой йолу дӀаяьлла хӀуманаш таг ма ца хуьлий. ХӀара ву-кх кертахь таг хуьлуш. И цӀена бакъ бу, хӀокху вайгахь хьехамаш ма бу, хӀара Ӏийса хӀара цхьа кхечу планети тӀехь Ӏаш ву. Ӏийса пока трогать ца во вай, пока трогать вай йиш яц, хӀунда аьлча чохь волуш волу таги. Хе Ӏийса, хӀокху хьажал, и хӀинца вистхилларг варий? Цунна хьехамаш хӀара да, шен да вац ша кхиъна волу, вуьжуш кхоччуш воцуш, къахьегна волу. Цунна дуьхьал муха воккхуш ву хьажа, хьан боьрша йоцу педофили дин дуй, цо. ХӀинца примерно да, нана, пайхамаран саллаллаху алейхи ва саллям луьйш хилча или асхьабашна луьйш хилча, хӀинца иштта цхьа бедуинаш яри, цхьа ца беш къамелаш деш, цхьа. Салам алейкум. Маттар дан мегий иза? ХӀаъ, ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатух. Мега. Хаттар дара сан, да, нана, примерно, иштта, динах лаьцна кхетам мелла а галдаьлла хилча, цхьа суфийский убежденеш йолуш, молла йийша, зикарш деш иштта хилча, примерно, иштта, дас шен накъоста чу кхайкхинчу чохь шайн хӀу иза, молла йийша или зикар дайта. Хьуна хууш ду иза бидӀат дуй, мегаш доций иза, нововведение юй. Ахьа дега иштта аьлча, иштта, кхето гӀерта хьо иза, но иза кхеташ ца хилча, например, иштта хьо оцу хӀуманна дакъа лаца гӀерташ вац, хьо чуьра аравер ву аьлла иштта. Иза валлалц, и молла йийша, хӀу зикар дина валлалц дуй. Иштта, иза реза ца хилча, иза хьуна оьгӀазвахана, иштта, цхьаннах ца воьду хьо, типа, я мохь хӀоттаеш, иштта накъост ийша аьлча, иштта муха хӀун дан деза иштта? Ответ дийр дара, Абу Халид. Баракаллаху фик. Дега ладугӀу деза или муха деза? Делахь бидӀат деш, масалан, динехь бух боцуш, деана долу хӀуманаш, масалан, лелош болчу нахана тӀаьхьа накъосталла дан мега аьлча, накъосталла дан ца мега иза хьан да валехь, мила а валехь. Башхалла яц иза. ТӀаккха вайна сийлахь волчу АллахӀ Дала Къуръан доссийна, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, суннат хьадеана. Ткъа иза вайна массарна а ду, вай баккхийчарна, жимачарна, массарна а ду иза. Цундела тахана цхьа бух боцу хӀуманаш цхьа лелош хилахь, масалан, мовлидаш йоьшуш я зикарш деш, масалан, цхьа хӀуманаш цхьа лелош хилча, цу юкъахь накъосталла дан мега я дакъа лаца мега аьлча, лаца ца мега. Дас аьллехь а лаца ца мега, хӀунда аьлча АллахӀна Ӏеса волуш долу хӀуманна тӀехь муьтӀахь хила йиш яц, дена а хила йиш яц, цхьанна а агӀор, цхьанна а хила йиш яц. Цундела Ӏийса, просто цхьа хаттар до вайга. И накъост вац, и вистхуьлуш верг. Накъост ма яц, котам яц. Ас цунна шега а аьлла, хьуна, иза личка чу язйича, заблокировать, ша связи аьлла таг хилла, ас вет связи йи. Ас хӀун боху, а? И хӀинца лийна йолу котам, и бусалба динехь бакъ ву я харц ву ала йиш я, и ала йиш йолчохь мукъана ву я Ӏийса. Просто цо дуьйцуш дерг бусалба динехь нийса ду я дац ала. Бусалба динехь нийса дац, хӀунда аьлча уггар хьалха Ӏийса, Ӏатела, кхидӀа балтаьтта ма е, кхидӀа балтаьтта ма е, всё, да. Кхи со хьоьга вист ца хуьлу, кхечуьнга вист хила, вала. Ахь сан жайла нерваш хӀаллакдина нах. Муха вац нийса, Ӏийса бай, хьо чохь бидӀа долуш хӀума ца мотту хойшинаш. Хьо чохь хьо цхьаннех вешаш ма ву йо. Бусалба динехь нийса ву, и нохчийн хӀуманца нийса вац ала, хьо таг хӀума, цхьа хӀума йиса ца йисина хьуна чохь, Ӏийса, хӀун йо? Бусалба динехь нийса ву, как раз таки нохчи, абардеза, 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 как раз таки нохчийн хӀуманца вац и нийса. Это, хьайн дена дуьхьал муха вер ву педофил тӀехула? Именно нохчийн хӀуманца вац, бусалба динехь нийса ву хьуна, и мел дӀаяьлла котам елахь, и мел таг яцахь, цо бусалба динехь дерг боху хьуна. И ду ара дуьйцуш дерг, Ӏийса, хьо цӀа охьа а хиъна, соьга цхьаъ дуьйцуш ву, арахь верг кхин дуьйцуш ву. Аша хӀара тхо тӀекхуьуш болу тхо доьзал шен ден докъа тӀе бохуьйтана аша, кхетий шу? Бохуьйта гӀерташ дара, хьо со чохь лелош да, я лелор дац, со дийна а волуш, кхетий хьо? Делан вазло лелор дац. ХӀара боьрша доцу дина, са чохь лелор дац цхьамма дас. Я са чохь и леладайта, шу АллахӀо дуьнен тӀе кхоьллина цхьа нуьцкъ бац. Делан вазлор бац, таг воцу стаге дин леладайта. Хьан еана йолу педофили дин са чохь лелор дац цхьамма дас. Иза ду-кх цо боху, шен дас шена луъург дийр ду бах, ахьа а бах хьайна луъург дийр ду хьан дас. Шу наоборот, нийса. Ас сайн луъург дийр ду ца баха, Ӏийса, как раз таки. Сан сайн луъург дан йиш яц, со нохчи ву. Шу ю шайн луъург дан йиш. Дуй баа йиш ю шу, къарба йиш ю шу, кефир шу, хӀума лачкъо йиш ю хьан, Ӏийса, хьан динехь. Это такие я йиш ю хьан, бусалба дин выгодно, хьайна выгодно долчу хенахь. Харцо йий, хьайна юй хууш, сан йиш яц, Ӏийса. Как раз таки сан яц сайн луъург лело йиш. Это? Шу ю и шайн луъург лело йиш, хӀинца хьо чохь нахана гуш ву, хьо ву хьайн луъург лелош. Хьайн дин тӀе ца лоцу ахь, нохчий цхьана хӀуманна тӀе а ца. Просто и тахана хьоьга хаьттара-кх школехь, маса сахьтехь лора урок хьо, ахь йиъ-пхиъ урок хилара аьлла, аьшпаш йиттара хьо чохь болу нахана, Ӏийса. Это? Хьо хьайн нохчийн хӀуманна тӀехь бакъ вац хьо, я бусалба динехь хӀетте-ветте вац хьо бакъ. Хьо и тӀелаца ваьхьаш вац, я отвергать дан ваьхьаш вац. Это, буяхал ю ала ца ваьхьа хьо. ЦӀенал цӀенал ю ала ца ваьхьа, харц дерг харц ду ала ца ваьхьа. Ӏийса, хьо ву как раз таки цхьа а хӀума ша дерг лело, сан йиш яц и лело, Ӏийса. Со сен йиш яц, хаьий? Со, хьо сонна дӀа а яьлла хӀума дӀайохуш, со шуна тӀаьхьа а хӀуттий, сан дайша дӀайилла хӀума ши олуьйту ас. И ца алийта гӀерташ къахьоьгуш ву со, Ӏийса. Ас шуьга туьллуьйтур яц сан дайшна и цӀе. Со шуна мел дӀа, ас со бакъалла иза каш гӀур ву-кх, мел дӀаяьлла хӀума хилла, хӀара шу боьрша доцу дин дац, и дуьйцуш бех а велла, буях хьакха а хилла, каш гӀур ву-кх, шу пайхамарал дӀаяьлла хӀума хилла, каш вогӀу реза ву-кх со шуьга сан дайша ца бехбайта. Это, Ӏийса? И ю вайн юкъахь разница. Шу тхо дайша сий тӀе кхийча ма ду, педофила тӀе кхийча. Педофил яц, дӀаяьллаш нер, нехан зударий насиловать бина. Оха аяташ, хьадисаш, тафсираш ма ду шу, шу педофила мел кегийна, бид базбина, охьабиллина бу. Шу цунна тӀе хуьттуш ю, Ӏийса, шу нохчий цхьанна хӀуманна тӀе хӀотта яхьаш яц цхьаллиг цхьаъ. Шайн дайшна тӀе хӀитта ца ваьхьаш верг, суна шу цхьа а таг ца хета, шу мел чӀогӀа, шу чӀогӀа лечкъаш далахь, шуьга мел чӀогӀа рицкъаш далахь, шу мел могуш кӀентий далахь, суна шу цхьа а таг ца хета, шайн дайшна сий тӀе хӀотта ца ваьхьаш верг. Цхьаллиг цхьаъ. Тхайн дайшна сий тӀе хӀуттуш Ӏаш ма ду тхо, Халиф, ахь вообще кӀур буьйцу ахь. Наоборот, собар де, собар де, на дика ду. Пайхамар вуй, Музаммал, хабар де, хьо хьайн дай, хӀинца хьан нохчи цхьа дайша бийца волавелча, хьо санна шуьга хьайн дай хӀун аьлла хьалаца аьлла. И хӀума яц и, хьо вайтина волу. Хьо иза къамелан реза вуй хьо? Иза къамелан, хабар де, иза къамелан реза вуй хьо? Иштта къамел диний хьан дас? Хьан ден, хабар де, хьан дас, хьан дас, хьан дас, радикализм яц хьан пайхамар боху, педофило дийцинарг дуьйцуш ву со, собар де, болтать. Достоверный хьадис ду, не передавайте другими словами аьлла. И къамелан реза вуй хьо, нормально къамел хетий хьуна нохчийн юкъахь дан? Дас-нанас боху ца деш, жоьжахати гӀур ву-м аьлла цо. Да-нана дуьйцуш вац со вега, хьан пайхамарс дийцина буй хабарш дуьйцуш ву со. И къамел нохчийн юкъахь дан тамехь къамел дуй, маьждиг чохь передача тамехь хьадис дуй. Ӏелим нахе хаттан суна ца хаьа уьш. Ӏелим нах-м я, яцара нах мичахь гон до кад буьйцуш хиъна Ӏаш шу, шу Ӏелим таг чу. ХӀара яц проститут дац, Лубянский Салахь Межиев бо поп йий. Цо нохчашка ма-дарра дӀа ца олу, шу а до, Чумаков вуй хьан брат, хьан бусалба ваша, ГӀалгӀай махкара петух яц. ХӀара и санна йолу. Цо хӀун боху хьажа, хӀун хьалаца, цхьа меттиг. Вай хьан дена шу меттигаш ю, хӀун меттиг лаца аьлла пайхамаро ала таг ма яц, шу цхьаъ ма яц таг Ӏийса хӀара Аллахо пайхамаро бохург, нохчий, гӀалгӀий, къомий дӀаала ма ца яхь шу тахана. Представь де, Ӏийса ма дайша белла суна цу Дала беллий, вит, я, цаьрца цу жоьжахати гӀойла со, шу нах йоцу хӀумаш царна шу Ӏарбой барделчу ца кхачош. Ица Аллахо, шу Аллах балаболла яцахь, цо и ша берш жоьжахати бойтур бу аьлла, со цига вохуьйтийла, цо шу нах йоцу хӀумаш шу барделлий, аморальный жу, гей-клуб яц, цу чу вохуьйтучул хьо хьажал, аса дӀагойту. Шуьга националисташ ду шу. Шу мочаьрга Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, феана тхой шуна. Цхьа меттиг хьалацалахь аьнна дена. Цергашца. Нагахь санна де, хьайн дей хестабеш хьо валийний. Гира, Ӏийса, таг яц хьуна, Чумаков яц хьуна, до кад бийцина йолу Салахь яц хьуна. Аса хӀинца пайхамаро муха аьлла хазийта хьуна. Но ду, хьан пайхамар мел хаза къамел деш. Хьан пайхамар мел хаза къамел деш. Хьан пайхамар мел хаза къамел деш хилла хьажа. Чумаков, Посланник Аллаха, алейхиссалату вассалям, сказал: Если вы услышите, что кто-то гордится своим происхождением, тот, кто гордится своим национализмом, своей нацией, кто гордится своим происхождением, то есть нацией, то скажите ему, чтобы он схватился зубами за член своего отца, то пусть пойдёт, ухватит за член своего отца, чтоб он схватился за член своего отца, пусть укусит коренными зубами своего отца за член, зубами, член своего отца, член своего отца, член своего, член, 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 член. Есть достоверный хадис от пророка, саллаллаху алейхи ва саллям. Это единогласное мнение Ахли Сунна валь Джамаа, что арабы, они возвышены, чем остальной народ. Это единогласное мнение Ахли Сунна валь Джамаа. Какой бы ни был в Дагестане нация или фамилия, или в Чечне тейп не был, в Ингушетии какой-то тейп не был, круче, чем Бану Хашим, хашимиты, у вас не будет. Арабы лучше неарабов. В этом нет сомнений. Как то следует со слов пророка. Поистине, Аллах избрал род Кинана из числа сынов Исмаиля. Затем из рода Кинана избрал курейшитов. Из числа курейшитов избрал род Хашим. А из рода Хашима — меня, Мухаммада. Поэтому между людьми есть превосходство. И не передавайте по-другому этот хадис. Коренными зубами, Дала мукъалахь, аса хьалоцур долуш ду вай, цу тӀера довла долуш дац вай. Оьзда кӀант хилла шу пайхамар чӀогӀа Ӏийса. И дан хилча майра йолу, аморальный ублюдок. Ӏийса, и бусалба дин дуьйцучу хенахь, гӀиллакхий, къонахаллий, доьналлий, тагаллий бохуш, нохчийн дешнаш ма леладо иштта. ХӀинца шу тхо дайша хӀума дац, и махь якхий шайн боьрша доцу дин де. Шу бусалба динехь цхьа а гӀиллакх дац, я гӀуллакх дац, я яхь яц, я доьналла дац, я тагал яц. ХӀетий? Цхьа хӀума яц шу бусалба дин чохь. Шу педофил, хӀара ша болу бийд охьа а биллина, шен кайфиг лелийна, дӀайогӀун буьйхьа хьакхийша шу, шу пайхамар. ХӀетий, Ӏийса? Тахана тхо ца аьлча ца долу, хӀара гучудаьлла, хӀара уже догӀун дац, шу нир ихчий, шуьгара сацалур долуш хӀума а дац. Бакъдерг дуй, Ӏийса, дӀалечкъина латтало, но бакъдерг дӀа ца даккхало. Хьо дуьненах сийна цӀе яьлча, бакъдерг де ца ло, Ӏийса. Да, на время можно глушить. Да, и ницкъ буй, рицкъаш. И бусалба дин дуьйцуш, оьздангалла бохуш долу хуьлучу юкъе, маршалла ду шуна массаьрга, баьхкина билла шу гӀо велиза. Ма, марша вогӀу, Дела дагӀа дац понтифик, бусалба динехь цхьана меттехь гӀиллакх, цхьана меттехь. Дац, со, ну, и мотт бийцарца и оьздангалла юй адамаца. Къамел дар я, иза дӀайолуш ю цигахь, яц цигахь, иза яц. Дин дуьйцучу хенахь яц. И вай бу бохуш болчу молланаш, иштта вайна хаза деш дуьйцуш дуй. ХӀара даже Чумаков бохуш ю, чума яц. Оцо оцу маьждиг чу ма-дарра дӀа ца олуш, и дӀаала боьрша ма яц, хаа ма хаьа. Шайн ма-дарра дӀаалахь шена хир дерг. И ма-дарра дӀа ца олуш, хьан хьалаца аьлла, дӀадерзий. ДӀа уьш, хьан де хӀун яа динарг ду. ДӀа ца йоккхуш, дӀа ала. Боьрша доцуш, хьоло. И цу гара хьийзош лелаш. Гал яц, Ӏама яц. Ша ма-дарра бусалба дин ду-кх. Лайши наложничаш магош болу меттехь цкъа а хир дац вайн гӀиллакх. И дош цигахь лело эхь ду, и даш сий дайар ду. И вай дайши дош ду гӀиллакх. Бусалба динехь бусалба нехан гӀиллакх хила дезаш дац, хӀунда аьлча шен шича яц, и яло мегаш волу стагига гӀиллакх муха дуьйцур ду ахь? А? Цу накха биъчий бен, хьайн нес накха биъча чу вогӀу мегаш волу, цу нахе хьо хӀун гӀиллакх дийца ву, Пантелей, ублюдкаш йолччехь, и дош дац, и бех дар хета суна, и дош сийсаз дар хета суна. Ну, кхара ица метта йогӀу, я, Ӏумар бин Хаттаб къонах хилла, и аьлча ма легаш Ӏойдан са доккхур дара, иза ублюдок дац, иццалц чӀогӀа доху суна. Ма бех дайши нохчи уггар сийлахь долу дешнаш. Шу бусалба динехь цхьа а стаг хилла яцара шу дохьуш еанарг я лелийнарг. ХӀара полностью тӀелаьцна, хӀара полностью довза а довзуш, хӀара бусалба дин лелийнарг цхьаъ стаг яц. Цхьаъ. Иштта аьлча, Халиф, бусалба дин лелош берш стаг яц аьлча, дац, нийса хьарца а даьккхина, кхетор дац цу хӀума. Нийса хьарца а даьккхина, бусалба дин лелош берш. Хьо хьайн дайшна луьйш ву аьлла йогӀу, Ӏийса, сан ца кхета и хьан хетарехь. Сан дена бусалба дин ца дойзу, цунна дена хӀетте ветий ца дойзу, цунна дена хӀетте ца дойзу. Бусалба дин тахана хьакхаьчна. Вай массеран а дайш бу. Ду, я, ас цундела хӀун боху, хӀара шадерг ма дара хӀинца, хьо чохь муха дуьйцу шадерг хьан а долуш. ХӀара иштта довза а долуш, хӀара къобалдинарг. Вай хьенан да валахь стаг вац, вай тахана хаа ма хаьа, вай тӀе ца лоцуш дерг, вай дайша тӀе лоцур дара, ца хаьа, Ӏовдал ду вай, Пантелей. Вай кхеттера ас хӀуманах ца кхеташо, Ӏийса саннаш ван, шорта ма бу уьш. Цара иштта галдоккхуш дац вовшалахь, и дийча. ХӀорш шайн дайшах бераш бац, хӀорш нохчий бу бохуш, нохчийн цӀарах къамел деш бу бохуш, иштта хабарш юьйцуш дӀалелаш ма буй уьш. Дайшах ца бераш шу ду аьлча, тӀаккха аша дуьйцург хӀун къамел ду бохуш, цу къамелах кхета ма ца кхетий. Хорошо тогда. Ас сайн ден адрес дӀало кху чохь. Ас сайн ден адрес дӀало кху чохь. Сан ден цӀе йоккхур, сан ден фамили, сан да мичахь Ӏаш, аша дӀа а догӀу. Шаьш борша стаг волчо сан дега хӀара дина дац, хӀара ма-дарра дийца а дийций, шаьш стаг волчо цуьнга тӀелацийта. Цуьнга ша цул, хӀара шадерг дӀа а дийций, цул тӀаьхьа цуьнга ша бусалба ву алийта, ша стаг борша волчо. 60 лет ду шуна сан ден. Тахана хӀара сан дега дӀадийца йиш хилар сан шуьга санна. ХӀета шу? Сан дега, со сан деца ойгӀазвала ма веза, буьйхча вала веза со. Но ас хӀара сайн къамел хӀунда дуьтуш ду? ТӀаьхьа йогӀуш йолу вай тӀаьхьенна дуьтуш ду ас хӀара. Сан дегара дийца йиш яц хьала а вахь. ТӀаьхьа богӀур берш буй вай, церан доьзалш, церан доьзалш, хӀара мел дӀаяьлла, хӀара мел боьрша йоцу идеология. Сан дега охьахиъна, хӀокху хьажахьа вай мел Ӏехийна ма. ХӀан-хӀа, ас юха тӀаккха боху, хӀокху чу хьа а веана, хьайн ден адрес хьало, оха догӀа а догӀу, хьайн ма-дарра дӀадуьйцу. ХӀинца сан да и состояниехь ву шуна, шу карахь вен а йиш ю, ваа а йиш ю, гӀовш ваккха а йиш ю. ХӀета шуьгахь нуьцкъ бу Путин, шу цу Аллах, Лубянка, Бен Салман. Ну, хӀара шадерг дӀадийцар, хӀара шадерг, не, кхета, аса-м турпал хӀун боху? Аса-м хӀара дин дуй, хӀара дин, иштта хӀокху чохь ма дийццара, ма-дарра хӀара дийцинчул тӀаьхьа. 100% аша цунна тӀера цӀока йоккхур ю-кх цуьнгара тӀе ца лацийта луш. Аша гӀовш воккху, цо хӀара къобал дийр доций суна ма хаьа. Аша цуьнга олуьйтур дац и бусалба ву. Суна сайн да ма войзий. Хьо хӀинца адрес дийца гӀуртур ву, но хьуна ахь бохург эцна цу неӀарга цхьа а гӀур вац. Ма дийца хьан тӀе. Да, да, и а валарх со турпал. Ца оьшу. ХӀара низам яц, хӀинца хьалхе ду. Жим-жим иштта цхьацца воккхуш дац, оцу бун чуьра ара а воккхуш, цхьа жим свежий воздух олу цунах, хӀаваэ а воккхуш, цхьа жим мохе а воккхуш, малхе а воккхуш. И ду, вай дуьйцург и ду, Пантифик, вай хӀун боху хаьа кхаьрга? Ӏийсага боху, кхиболча хьо чулехьара муфтиятиг боху, аренца йолар, котамаш яц шарӀ деза нохчашна бохуш, вай шадерш бусалба. Цаьрга а шайн цӀога а ца дойуш, нохчийн къоме а, гӀалгӀайн къоме а, хӀара дин ма-дарра дийца боху вай. Шайн цӀога а ца дойуш. ХӀета, тхойга а ца дуьйцуьйтуш, шу ма-дарра дийца дезаш дерш. Шу дара дийца дезаш дерг. Шу дац мутаӀеллимаш, бутаӀеллим. Чумаковс хьенех, и шайн ден хьенех, хьенех хьалаца, дӀа хӀунда деза Чумаковс? ЦӀе хӀунда ца яккха? Пайхамаро тӀедиллина дац цунна, ма-дарра дӀаала. Оцу меттехь гуш ма дуй, кхахьпалцера лелош долу, цара сеттош долу цӀога. Гуш ма дуй. Ма-дарра дӀаала ма ца боху уьш. Ца боху, цхьа хӀума дола а дина. Йо, гӀала ваккхайкхина, цӀога а сеттина, ша ву, хьан эвлаяаш къобал беш вуй, къаьхьа къемат де дуй, вай цхьаьна виллехь дуй бохуш, цӀога а хьийзина, дӀа къайла ма ваьлла, юха а ший дерг дийца гулвелла. Я иза ца ваьхьа, я цӀера вуй, шайхул ислам, важа ца ваьхьа, вай цӀера верг ца ваьхьа, я иза ца ваьхьа, уьш цхьа а ца ваьхьа. Ваьлла спант. ХӀума дац, цхьа хӀума дац. Ваьлла. Иштта шайн болх беш хьабохуш нах бу. 1000%. Цхьа вай къомаца, я вай гӀиллакхашца, я вай хӀуманца бала болуш бац. Вай ийман чу дахьарий, хӀарий, важий, хӀара шайн гӀуллакхана ийман чу дахкош ду вай. Вайх уьстагӀий деш ду. Дац, дӀадерзинчу агӀор вай дӀагӀур долуш дац, иштта постоянно уьстагӀ байна шу Ӏункар тӀехь лелаш. Иштта Ӏункар тӀехь лелийта вай. ДӀай-схьа ца хьоьжуш. Йо, хӀуьца цхьа жӀаьла тӀехӀоттадо кху жан. Оцу жӀаьло доьгӀна дац, гонда а уьш шен луучул дӀадуьгу жа. Иштта жа а дина, иштта цхьа жӀаьла тӀе а хӀоттийна, дӀалелор ду-кх вай. ТӀаккха вай адамаш ду бохуш лелар ду вай. ТӀаккха цхьа хӀуманна вай ойла еш ду, вай цхьа тӀаьхьало ян гӀерта бохур ду вай. Вай Ӏовдал къамел дац и хьа а дичи. Оццул бан кхин коьрта чохь куьйгаш йоцуш йо, муха ду шу дан? Шайн корта хьалалатбай ойла е, Дала ойла белла ма бу хӀара корта. Цхьа хьекъале, цхьа хӀумаш дуьйцу, цхьа даккхий къамелаш, цхьа умничать деш, хьо чу бовлий. Дац, суна дин хаьа. Ва хиъча хӀун ду хьуна, хьуна хууш долу дин хаьа суна, кху чохь кхин болчарна, хьуна санна жима чохь дуьйна Ӏамийна кхин. И туьйнаш дуьйцуш. Хьо цунах ца кхечахьа, цхьа Делан къайлехар ю, кхунна тӀекхуьур ву бохуш хьо. Кхиъна валлалц хьавеана, хӀинца кхиъна хьо цу тӀе. Хьуна гуш ду-кх кхахьпалла. Оцу Муз-Мухьаммаде гӀаш юккъера АллахӀо доьгӀна, хьал доьгӀна, ва, Муз-Мухьаммад, хӀинца хьан делахь бохуш дац. ХӀа, всё, Аллах сказал, Мухьаммад сделал бохуш, дӀаваьлла кхин. Очевидно, хӀумаш ду-кх уьш. Яздина, охьадиллина ду-кх, дӀадеша, нийса кхета, нийса ца кхета. Ва кхин муха кхетаве цо, нийса кхетаве, цӀена ойланаш царна цо кхетош, кхета а ца ло цо хӀуманах. Амма дерг доьгӀна, да, со стороны хьаьжча доьгӀна, кхахьпеш тӀе санна хьаьжча гуш ду-кх, ша ма-дарра дӀанисло-кх, ша долу хӀума дӀанисло-кх цигахь. Ца нисло а, нохчийхара хьан оьздангалла галлатийна, хьо бакъала гӀиллакх, гӀуллакх лаьцна доьгӀна, Делан, Далца, Делаца, Делан элчанца а бохуш доьгӀна, хьо цхьа гӀиллакхаш лелош, цхьа хӀумаш дан воьлча, да, хьан цхьа а коьртачохь ца соццахь, тӀаккха туьйра хуьлу цунах. Хьо ма-дарра цу гӀуллакхе хьажа воьлча, гуш ду и ша ма-дарра, и хӀун туьйра ду. Туьйра дац и. Оцу наха иштта доьгӀна шайн дин, цхьа хӀума, цхьа шайн шаьш лелийна долу хӀума ду-кх яздина, охьадиллина. Ӏашат яккхий еш яра боху, ша цхьаъ цунна, ша цунна зударшна, царна массарна юкъахь ша цхьаъ йоӀ стаг хиларна яккхий еш яра ша боху. Ӏайшат мила ю иштта яккхий я а ца я? ХӀун къамел ду и дан? Юха цу Ӏайшатца яздина бохуш цхьа хабарш, цхьа хьадисаш. Шу стенна тӀаьхьахӀиттина лелаш ду нах? Шу хӀун ойланаш еш лелаш ду шу? Да, вай къомо хаза дина пайден долуш, цхьа цу юкъе пайда оьцуш, цхьа хаза масалш далош, цхьа хӀумаш лелийна цунах. ХӀун тахана вай дац боху, йой, хьадерза. ХӀара Ӏарбойн маттахь Ӏарбоша яздина охьадиллина ду. Вай тӀехь кхачешцар йолуш болу нах буй? Вай шотландчу юбканаш лелайо бохуш, царах ца дашар, хӀорш ю шуна иза юбканаш. Вай шотландчу шайн даш тӀехь къонахий бохуш чекхбевлла нах бу. Дац оцу хьо хӀара юбканаш йолуш лелаш боху нахе вообще хабарш дийцийтина а бац. Хьо шин нохчашна дуьхьал, Делера ду бохуш, цхьа хӀумаш Ӏамо гӀерта. Цхьа а Дела вуйш бац уьш. Батырбек, шотландцаш-м тахана охьа а хойшина, хӀара ца бах, нохчийн къоман цӀе йоккхуш, шотландцаш, я англичанаш, я американцаш, я китайцаш, я японцаш, хӀара къамел, нохчийн къоман цӀе йоккхуш, дуьненна а хезаш, дина меттиг гайтийша суна, аса дӀахьовзийта шуна хӀара ублюдок, я со кхин бусалба шайх йий кхин. ХӀара ю-кх шуна. ХӀара иштта нохчийн дайша бац, иццал церан сий тӀе кхойдина, иццал дин, къом, представь, шина къоман цӀе йоккхуш, хӀара къамел дина, просто цхьаъ гайтийша. Если кто-то станет превозноситься своим происхождением, как это было во времена джахилии, то скажите ему, чтобы он схватился зубами за член своего отца, и не говорите ему это другими словами. Этот хадис привёл имам Ахмад, Абу Дауд, Ат-Тирмизи и другие со слов Убая ибн Кааба, да будет доволен им Аллах. Его передал Ауф ибн Джамиля аль-Араби от Аль-Хасана аль-Басри, от Утайя, от Убая ибн Кааба, да будет доволен им Аллах. И цепочка передатчиков этого хадиса достоверная. Слова пророка, саллаллаху алейхи вассалям: «Если кто-то станет превозноситься своим происхождением, как это было во времена джахилии», смысл этих слов, то есть тот, кто призывает к своему роду или к своей нации, или к своей группировке. Например, если он ингуш, то призывает ингушей. Или если чеченец, то призывает чеченцев. Каждый из них превозносится своим происхождением и гордится своим родом. Это и есть происхождением. Поэтому слова пророка, саллаллаху алейхи вассалям: «Если кто-то станет превозноситься своим происхождением, как это было во времена джахилии», то есть кто-то будет гордиться своим родом или происхождением и так далее. Далее говорит пророк, саллаллаху алейхи вассалям: «То скажите ему, чтобы он схватился зубами за член своего отца». То есть так и скажите, и не говорите ему это другими словами. То есть скажите ему это дословно. По той причине, что когда ты начал гордиться этой джахилией и своими отцами, и не гордился тем, что для тебя гордиться обязательно, а это ислам и религия, то тебе будет сказано: «Схватись зубами за член своего отца», потому что это то, чего ты достоин. И къамел шен хезчул тӀаьхьа, и таг йоцу гича цуьнга жоп ца дехьарг таг яц, хьо вуьйцуш воккху тхан къоман цӀе йохуш аьлла. Я гӀалгӀашна юкъа яц, я нохчашна юкъа яц. И таг йоцу хӀума яра хӀинца яьккхинарг. И тӀекхаьчча цуьнгара барт ца хаьттина боху. ХӀорш цуьнгара барт хоттучу меттана, охьа а хевшина, эшарш а лоькхуш, стихеш а юьйцу, цхьа хӀун аьлла, Чиша, Миша, бо цхьа хӀумаш лоькхуш. Представь, де хевшина Ӏаш ю. Эй, шу цунна уже вообще, шу вообще хӀума ма, и къамел шайн дайшна динчул тӀаьхьа шу цига цунна улле охьахевшича. Представь, де, шу мел дӀайолу хӀумаш хета цунна. Шен дайша хьала а баьхна, шу дайшна тӀе охьа бех болуьйтуш волу стагана улле охьахиъна, стихотворенеш, эшарш муха лоькхур ю? Цхьаъ таг ца елира шу охьа. Шен хьавалар, шен дайшах ваккхийве, мел доккха хӀума ду иза боху. Шен дайшах ваккхий, хьокху хьанах ваккхийве боху, ала. Бусалба дин, ислам дин. Педофилах воккхо веш ву кхо. Педофил. Дин чохь ваккхийве веза. Сайн дай дӀа а теттина. Цуьнга хаттар динарг цхьа хӀума ву. Нохчий, гӀалгӀай цӀе а йоккхуьйтуш. Хаттар динарг мила ву хиъча дика хир дара. Да, цу хьалха вахьа а хиъна, и къамелаш а доьлуш, уьш дийца а дийцича. Дика ду цхьана а волчо и дийцийтина, вайна и хазийтина. Дац, шаьш ма яра церан дог ойла. Понтифик, и новкъа ца дара, цхьа тамашийна хӀума хета хьуна, и хьайн къам дац, и хьахош, и къамел дуьненна а хезаш. и къамел дӀадича, и новкъа ца дара цхьа уже тревога яц, иццехь забитый, цхьанний новкъа а ца деана кхин. Цхьа, ну, нормально, представь, хьан къам цӀе йоккхуш, хьан къамега хьайн ден хӀун аьллинг хьалаца бохуш, къамел деш. Цхьаболехь хала латтавеш, цхьа педофилли тӀаьхьенах, цхьа ублюдок ю-кх, нехан зударий насиловать бан магош ю бохуш, идеологи юьйцуш йолу. Цхьанний но, представь, но бист ца хуьлуш, Ӏаш бу-кх. Ара аьлча хӀун боху, а? Хьо е еза, хьо мичахь ю боху цуьнга нохчийн маттахь. Ло хьайн дайшна тӀе биттавеллаш гихьа, хьан дайшна тӀе биттаелларг, цуьнга вистхилахь со а витий. Хьо само ваккха ша боху, вита ша, наб еча, телича ца дайшна, вай дайшна тӀе битта. Ахь сем буьйцуш бу, хаза тоьлуш ма бу цаьрга, бисмиллахӀ олуш. ДӀа тӀе телитийша вайна боху. Вай дайшна хӀума яцара. А, хӀокхунна, дац, хӀумма ца хетар, хӀумма хета а хеташ дац, шен дайшах баккхий беш. А, шен дайшах ваккхий ца винарг стенах ваккхий вийр ву иза? Шена тӀе дӀаволавелла дац, дӀа ца вахча стаг нисвелла боьхна, царна тӀехь нислур ву, лерчу хӀуманна тӀехь и. Бакъ ма дац. Хьакъ дичи Ӏовду къамел ма ду. Тахана ду-кх вай понтифик, нехан хӀуманна тӀехь, тахана вай хьоле хьажахь. Вай хьоле хьажахь, тахана ду-кх вай педофили хӀуманна тӀе дойлла-кх вай. Вай хьал хьажахь мича кхаьчча. Нехан хӀуманна тӀе дойлча, вай хӀун хилла хьовсийша, вай дӀахетта гергарлонаш хьовсийша, вай дӀабаьлла барт хьовсийша, нехан хӀуманна тӀе вай дойлча. Вай иццехь мо кхета ца мега. Нехан хӀуманна тӀе дойлча хилла ду-кх хӀара. Вай хӀуманна тӀехь долчун дарий вай понтифик, иштта тешам боцуш, иштта барт дӀабаьлла, иштта юкъахь разногласияш, вовше дайа гӀерташ. Хетий? Мича тӀехь галдойлла вай? Нехан хӀуманна тӀехь долчун дойлла, вай хӀуманна тӀехь долчунна вай дуьненна а гойтуш, 132 миллион импери ракам хӀоттийна. ХӀай, шу хӀуманна тӀе дойлла-кх вай хӀара нехан хӀума дуй, бусалба дин. Ура ба! Ура, Аллах ву, нису, Аллах ву, хала. Ялха а йоьлхуш, юьйлал лелаш, юкъа дуьне даьккхина. Ялха, представь, ду нохчий, ялха а йоьлхуш, лелаш юкъа, цӀийза а цӀийзаш. Нохчий шайн хӀума ца дуьтучу хенахь ца вахьара цхьа а. Это, нохчий шайн чӀир юхаерзочу хенахь, нохчий долу дуьнен тӀехь цунна ма бовзара. Нохчий шайн дин зе ца дуьтучу хенахь ца вахьара цхьа да бага хьалагӀатто. Шайгахь мел боккха ницкъ хилча а, хӀунда аьлча мичча нах кхаьчча дагахь доцчу шен цхьа нохчий тӀекхочур вуй хара хӀоранна. Тахана-м олу хӀу. Я де, кхечара муха эр дац, понтифик хьуна хӀорш гуш яцара говно шо чу лелхаш йолу. Вай наной хьехош, вай йижарий хьехош, вай дайша буьйхьа меллиг юьйцуш. Хьан мотт буьйцуш йолу нах ма елла уже нохчашна луьйш. Ткъа кхечара хӀунда ца олуш дуй понтифик? Это хӀокхара магийна ма дуй. ХӀорш цу ублюдкашца охьа а хуьйшуш, вай дайша цӀа ма ца леллера цаьрца уьш цхьа нах хеташ, охьа а хуьйшуш, гӀовш бетталуш, кхетий? ХӀорш дӀа а оьхуш, царна кӀега мотт хьекха буьйлабелли, цундела цара хӀу у олу-кх. Церан куьйгаш дила а хӀорш юьйлаелла, царна обнаш яха хӀорш буьйлабелла, кхетий? Цундела, хӀорш хӀинца полный, хӀинца хӀу у ала мегар ду аьлла. Най, хьовсар ду вай, мегар ду дац. Хьакхойчо вайс. Ублюдкаш. Са железобетонный алиби ю. ХӀокхара ца олу. Со проигрышехь вац-кх. Цигахь и иштта ца хилахь, и дин иштта бакъ ца хилахь. Ну, ас лелийна хир ду, и да цхьа проигрыш. Со вац проигрышехь. Хьажал, ас хӀинца олу шуьга. Шу Аллах боху, аморальный бог яц, цо яздина, яийтина бохуш йолу шу педофил ю, и цунна дин ма-дарра дӀадуьйцуш, хӀокху новкъа тӀехь велли-кх со, например, сайн дайша сий тӀе а хӀоьттина. Вот долуш. ДӀакхаьчча-кх со. Бух хиъ Ӏаш ю хӀара шу Аллах яц, дебил, трон тӀехь соьга барт хац. Хотя хӀара ву судья хила везаш верг. ХӀокхо чу заложен ма йий суна и программа. Это предопределение, сан ден кхочуш йолу 10 чохь волчун дуьйна ас хӀун лелор ду, яздина охьадиллина, хӀара шу дебил ю судья хьакхайкхина хила езаш верг. Ну, нет, хӀара бухахь судья хила хиъ Ӏаш шу дӀакхаьчча со. Хьо хӀунда вийна, хьо муха кхаьчча кхуза? Каком, мичу, Макси надо, что тебя сюда привело, аьлла. Веана дӀакхаьчча-кх со. Ас боху, Хьо вуй, Аллах, ву ша. Иштта хьара боьрша доцу дин дӀадуьйцуш вара со иза нахе, ахьа яйтина йолу хьара, хьан лоьмаш хьара, Аллахе дуьхьал, посланникаш йолу лелийнарг дӀадийца яхьаш яцара уьш. И дин ма-дарра дӀадуьйцуш ву аьлла, иштта вийна со. Вот тӀаккха уьш царна ас боху, иштта сан дайша голубойшал дӀайолу хӀумнаш ю бохуш, уже лебуьйлабелла сан дайшна. ГӀуллакх хир дац кхунах, сайн къомах цхьа дакъа сама а даьккхина, хӀорш нах йоций дӀахьара, лоьмаш дац Аллах, дахкийтина ду. Уьш Ӏумар бин Хаттаб, и хьан пайхамар педофил ю, иштта дӀахоуьйтуш. Иштта сайн дайшна сий тӀе а хӀоьттина, велла аьлча. Суна за, цо соьга ала хӀума хила декхар дац цунна. Со ву-кх в любом случае нийса. Ас ца доккху проиграть. Цунна дин дӀадуьйцуш ву со ма-дарра. Сайн дайшна сий тӀе хӀуттуш ву со. Со вац проигрышехь. Цигахь шу и Аллах бала болу елахь а, яцахь а. Сан вага хӀума а дац. Стен проигрышехь ву боху, Халиф? Аса-м хӀокхара ца олу, со хӀинца бусалба динехь волуш велча, ас проиграть ца до. Проиграть деш верг со воций, 100% хьаста цу хӀуманна ойла еш, кхетта-кх со. Например, хьажа, Аллах ву дӀакхаьчча боху хиъна Ӏаш. Макс, муха допрос, что тебя сюда привело? Как ты сюда попал? Аллах дӀавоьлла соьга. ДӀаяла бит ца буьйцуш, бала болу, как ты сюда попал? Ай, хӀун къамел ду? Ахь, тхо де, иза кхочушйолчу чохь волчун дуьйна да, ахь суна предопределение цӀена йинера. ТӀаккха хьо бусалба дин дуьйцуш иштта, кхелхина ма боху иштта, шен лоьмашца летташ. Мо летта дера. Мо хӀунда летта? Ва хӀара хьан бусалба дин дӀадийца яхьаш ма яцара, иштта цхьаъ таг ма яцара ахь дуьнен тӀе яйтинарг. Халиф. Сан заманчу. Халиф. Халиф. И педофил ю, и бер хьо йизина долу хӀума. И нормально ду ца аьлча, проигрышехь ву-кх вуй со хьо. Не, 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 со хьо кхето гӀерта, аса-м со воций хаийта гӀерта со хьо. Со и педофил ма яра дӀавуьйцуш вара аьлла, Аллахьан лоьмаш царна летта леш ву со. Сценарий ю аса придумать. Со кхунна дуьхьал ваьлла, Аллахьан дин дуй, цунна дуьхьал ваьлларг вина кхара, соьх со вийна. Йо, со дӀакхаьчча, Аллахь ву боху хи аш голан тӀе яьккхина, балабо лаьцна кхин, цхьа гезаршка аьлча дуьйцуш хи аш. Трон тӀехь. И допрос, трон тӀехь. А, трон тӀехь хи аш. Трон подсудимый хила везаш верг, трон тӀехь судья хила хиъна Ӏаш ву. ХӀунда аьлча цу Аллахо запрограммировать вина ма вуй со иштта хир ву аьлла. ТӀаьхьара заманахь иштта дуьхьал вер ву аьлла. Цо вазвина. Спинки тӀехь яздина Мухьаммад долчу трон. Стоп, да, да, да. Музаммам аьлла яздина, иза а долуш. ДӀакхаьчча-кх цо аса. ХӀара жа соьга подсудимый хила везаш верг, соьга хеттарш долуш. Собар де, собар де. Огнеупорный кибарчиках йини, малх охьабуьйсу, цӀе ца яьлла. Юдер под трон солнце закатываться деш волчу, до того чӀогӀа выносливый, титановый, титанах. Всё, всё, всё. Короче, хӀара хеттарш деш ву-кх соьга, представь де, хӀун хила лерина хьо, хӀун ца тайна хьо, шен лоьмашна дуьхьал хӀунда летто хьо, боху соьга Аллахо. Вас бо хьан верза Аллах, хьо вуй дин даьтаг ву. Вай иштта, гӀалгӀий, нохчий къомиг хӀара дин ма-дарра дӀадийца яхьаш ма яцара хьан цхьа а котам. Цхьа хӀун яьдинг хьалаца аьлла бохуш, хьан посланнико аьлла долу, и шен де, и кхош болу шланг хьала, и ма-дарра ца олуш, и хьан ца дуьйцуш. Со дийца волавеллера, со дин дуьхьал ваьлларг винера цара. Вай хьан бахьана хӀун дара? Сан дайша голубой шала хӀумаш дӀайоллий, сан дайша охьадиллина цхьа шичина мара эккхар, буй Ӏадат дуй бохуш. Сан керта а баьхкина, суна хӀара хьан лоьмаш условияш хӀитте буьйлабеллера, нохчаллин тӀехьа а леташ, шайна оьшучун хьан боьрша доцу дин тӀехьа а леташ. ТӀаккха хӀара ши дӀасакъасто ваьллера со, я нохчи хила, я бусалба хила аьлла. ХӀокхара со вийна иштта хьакхаьчна ву-кх со цига. Сайн дайшан сий тӀе а хӀоьттина, хьан дин дӀадуьйцуш, хьан дин дӀадовзуьйтуш, иццанов а велла ву-кх со аьлча, Аллахо отдельно цхьа треугольный или квадрат или гипотенуз, цхьа ялсаманин дӀавохуьйта веш вац со сразу. Пайхамаршалчул отдельно чӀогӀа даржа а дина. Сразу, мо? Аса дино хилла гу аьлла, дӀавац, хьо проигрыше хьалийча вац, я думаю. Дера вац, Дала мукъ лахь, со теш ву-кх, Аллах соьх кхетар вуй, со стопроцентно уверен ву. Так что, Ӏийса, проиграть ас ца до хьуна. Ӏийсас ма дий къамел. Ша проиграть ца до, дин бакъ ца хилахь бахарх. Дин бакъ далахь ца до-кх ас проиграть. ХӀара дуьйцуш волу цхьаммо. ХӀунда аьлча шу цхьа а таг ма яц, хӀара дин ма-дарра дӀадовзийта. Шу шайн Аллахо, пайхамаро дӀааьлларг, цу къоме дӀадийца яхьаш яц. Оха чохь шу дин ма-дарра дуьйцуш бу, тхой дайшин сий тӀе хӀуттуш ду. Оха по факту шу дин осал хӀума ду боху нохчашна юкъахь дийца. ХӀара дин шу Аллахо нохчашна нийса ца даийтина. Аллахе карара яьлла, дуьххьал йолуш яц цунна дуккха а йийлина хилла. 124 тысячи раз карара яьлла волу Аллах вац, и ма вуй кхузахь вуьйцуш верг. ХӀунда аьлча цхьа пайхамар ваийташ, цунна и Дела валахьара тӀелаца дезаш ма дара шу дин. 124 тысячи раз ошибиться дина шу хӀокху фраеро. Это, иза Аллахьан шена бало бух бу сайн. ХӀунда аьлча дуьххьара пайхамар ваийтинчу дийнахь цхьа дин хила дезаш ду. Хьоьга Аллахьо иштта олу ду, хьан верза накъост. Хьуна корта чу хьекъал а деллера. Мила ву ахь вуьйцуш верг, шена а ма ца вевза аса, мила ву ахь вуьйцуш верг, музам, музам. Ца хаьа иштта цхьаъ вара-кх цига веана. Ва тӀаккха любой хьан веанчунах теша везаш ву хьо дуй? Хьо следственный изоляци дӀавахийтарг ву ахь, оццул а ладугӀуш Ӏийна, цкъа разборка ян еза кхунна алахь, хӀун дан деза тӀаккха? Ша-м ца вайтина цхьа а шуна. Ша шуна хьекъал. Вайна-м ха ма хаьа, цхьа а ца вайтина а бац. Представь де, цига дӀакхаьчча йош леллачарна, шаьш хьо гураш боццуш бу кхаьчча аьлларш. Хьале шу самозванцана тӀаьхьа а бевлла лелла аьлла, меллиг жоьжахати дӀа а ван, вай кхаьчча цига. Иза вообще авария ма ю. Сайн дахарехь тешар вац со хӀинцачул тӀаьхьа муххала, хӀокху дуьнен тӀехь долу цхьана адамаца Делан связи ваьллера, со цхьана бага ца хӀоттайо. Со сразу юьхь доьлла, шеча тухур йолуш ву-кх со. ДӀаяьллехь хӀокху лецалуш, хӀинца хьо санна йолу ублюдкаш, иштта хӀумаш лийцина. Сотнями, ти миллионами нах белла хӀокху дуьнен. ДӀаяьлла, дӀасацехьа хьоьга, кху Делан связи, дӀайолуш ю хьо шайн педофил санна. Сацуй, сразу лечебно-исправительный центр Шарипат, цу чу дӀавига везаш ву. ТӀалгӀо тӀе хьан верзахь, мила ву аш вуьйцу, хӀун дера цуьнан, диъ куьг дера, биъ ког бера, я хьетӀи богуш цхьа седа бера, муха къаьстина аш аьлла. Ва хьуна хаа деза-кх аса, ахь вайтина вецара аса ду. Ва хӀай ас, хьуна хьо вац кхуза лаьтташ, хӀунда со гуш волу. Кхин цхьа а вуй вайшна кхуза юкъе аьлла, дац? Иштта разборкаш хилахь. Дела, Абак, со вообще кхоьруш вац церан, Аллаха. До того спокойно такие лур ю-кх соьга цунна тахана. ХӀунда аьлча суна цо даийтина дин дойзу. Суна цунна даийтина дин дойзу, хьан верза накъост. Сайн ден и шина чохь кхочушхилчун дуьйна ахь яздинерий со иштта хила веза. ДӀавала хьайн цӀа ца веш, хьайн тӀом тӀехь кхин а хьоьга. Хьан верза хьоьгам ца еллера ас, яздина кинишка дӀа а олу ду цо. Ас ца яйтина шуна хӀума, шу лахийш санна цигахь. Хьайн цӀог ма дай алиш йолуш ву-кх со Аллахе. Хьайн цӀог ма дай ала бале, хьо подсудимый хила езаш, хьо-кх судья хила хи Ӏаш ю хьо, котам хьо ма яр йолу. Ахь ца яздинера ас, иштта дан деза, яздине. Ахь боху динекх ас, к ебеной матери. Охьайоссу трон тӀера. Это, ахь вуй, хӀокху гоьлта ког баьккхина суна дестан къамелаш деш. Ахь де аьлларг динекх ас, эр ду-кх ас цуьнга. Цец воккхур ву-кх ас и Путин санна кач тӀера лаьцна. Табурден, цо ша ца яздина хӀума, накъост, хӀунда вена сан коча аьлча. ТӀаккха ала хӀума хиг ма дац цхьа, валлахӀи, хьажа, эцна лахано ца дина-кх оха, Аллах. Ахь вайтина аьлла, ахь яйтина аьлла, я киниш коча иллина тхуна. Юха дӀахьаьжча яра а хилла аьлла. Ахь хьо санна берш дукха буй аьлла, хотту. Муха мел дукха бу хаьа, царна овш дӀанисбан. Хьайн вийлан са хедар дара ша берш маьрша балар аьлла деза. Аллахам суна вообще проблема ца хетар, Аллахам проблема яцар сацо цӀа дика дӀакхаьчча. ХӀара акхаро яц, ХӀокхаьрца ю проблема, хӀунда аьлча хӀокхеран Путинс, хӀокхеран на земле волу халиф вац, меч Аллаха на земле. Цо кхеран чувство верующих статья ма тухий. Нет, хӀокхеран задевать бан йиш йоцуш, уьш цхьа ранимый, кортош бохуш, карабаьхкина болу нехан зударий дӀанисбан мегаш. Это полный бӀаьргаш выжигать, крест-накрест меже, жизели, даннех, униженном состоянии нах держать бан мегаш болу нах бац, церан цхьа чувствош ю-кх, представить деш, нежный, задевать ца мегаш. Хьо шайн дедакъ текха деза. Шайн дедакъ Ӏана текха деза. Шу йовла мичара йовлий те, йовла? Аса-м Аллах суна проблема ца хета, Аллахе-м ас любое время один на один ваьккхина Путинца ас решить дийр ду. Цо-м шен правую руку хӀоттур ву со. Шен дин суна мел до иза хаа дац. Так, хьо со правую руку вон, под ойла косить деш дӀалела ас. Хьайоккхуш хила йолу жиза 20%, иза хьуна отстегнуть йогӀу. Пайхамаро хьайоккхуш хила йолу яц, и 20% хьуна тӀе язйо хьуна ша эр дара цо соьга. Просто иштта, короче, под ойла косить деш дӀалела. Соьца связи валар, со вистхир вара, со связи ца волу, хаа ма хаьа шен кху эр ду. А? ХӀара догӀун Аллах, кхетий, сан дайша голубойшла дӀайолу хӀума шу бохуш йолу идеологи, ахьа 20%, 100% хьаелчи, ас защищать йийр яц хьуна, ас эр дуй ма хаьа цунна, цундела связи яла ца яхь котам. Ткъа Путиница связи йолу, Лубянке тхов тӀе охьаюьйш, Ӏаш ю хӀора буьйсанна треть ночи, мудак. Стаг яц хьо, Аллах. Марша вогӀу, Шарик. Ша хьаьжча, амма берцан олий. ХӀинца мона. Не, связи вала ма ве, нуьцкъ болуш ма вуй, со сацо йиш яц цунна. ХӀинца Аллахо шен цхьа лом дайтан, Самуэль Пати сан кор ца баккхича, Аллахе сан мотт ца сацало-кх, представить де, всемогущий ву боху хӀара. Ва дера вац, ас один на один вокху шу Аллах, ша таг боьрша яла, связи яла, дера ца йолу, соьца-м ца йолу и связи, ас хуу аьлчи. Ва Самуэль Пати сан сан корчуг баккхалур бац, вай кхоьллина Делора баккхалур бац. Шайга баккхалур бу аьлла хеташ хьажа, шайга хӀун дало. Ас сайца дӀавигалахь а, цу Аллахе гуреш болчу дӀа ца хьажош, ас массо а Ӏуьргаш ланга а бойлина, и хьан йисана йолу денош яц хьо дуьнен тӀехь. Хьайн цӀерачарна бале ваьлла, бит боккхуш, чиш доккхуш хьо ца лелавойти, хьан Аллахана моттинарг ю кхунна со. Это сайн дайшна юьйр ю мотташ. Суна хӀара дин даийтинарг яц, шу Аллах бала болу. Сан дайша ас голубойшла дӀайолу хӀума шу эр дац, Аллах охьавоссахь. Ша таг ялахь охьавосса соьга алийтахь, сан дайша голубойшла дӀайолу хӀума шу. Со Ӏарбой барделла чу вохуьйтург. Ша таг боьрша ялахь алийтахь цо соьга, Дела воккхалур олуьйтур дац. Сайн дайшна сан мотт дуьхьал, иза Аллахе ца леба, иза Аллахана-м лебало соьгара, но сайн дайшна-м ца лебало. И хӀун ду те? И сан дайшна ницкъ чӀогӀа бац тӀаккха Аллахечул а. Ас эр дац, хӀара дуьне дац 8 миллиард. Шен дайшна луьйш балахь, со луьйр вац сайн дайшна, Дала мукъалахь. Со и лейта, Дала дуьнен тӀе кхоьллина хӀума дац. Ду боху, и лейтиш со. Хьалаьцна цхьана дӀа а вехкина шайн лаахь, тӀера цӀока йоккхуш, ког боккхуш, пӀелг боккхуш, ас сайн дайшна, сан дайша голубойшла хӀумаш дӀайолу яц. Олу ца олу хьовсийш. Дера эр дац, Дала мукъалахь. Я шу Аллах охьа а юсур яц котам. Ас иза Путин сан кач тӀе хьала цец йоккхур я жима дӀасатоьхна. Цунна иза ца кхойдан. ЧӀогӀа ошибка яьлла. Я молла ма я ша эшахь, цуьнца а къасторг ду бохуш, молла даже доьналла ду-кх цуьнга. Ва де, вай интернет чуьра ша долу къамел дӀадаьккхина, ша цец воккхур ву бах цо, Аллах хӀума яц шен. Если нужно, с Аллахом будем воевать, вообще хӀун проблема ю бах цо, ша цец воккхур ву шу Аллах. Это и видео ха дӀаяьккхина, это, ну, ма да, Аллаха чул чӀогӀа нуьцкъ бу Путиниг, а? Ша дина къамел йоне дӀа а доккху. А Аллахо газ яйта везаш хила. Шен къамел аннулировать. Мел тера ю ши газий, Путиний, Аллахий. Ши и таг яц. Шайн дин, Иза Путин яц тахана таг, аьлла-кх ша, хӀун дан дахкар шу, ас боху Аллах, ша цец йоккхура. Путин яц тахана таг и аьлла. ХӀокхеран Аллах яц таг, шен къамелаш гезиг дӀа а дуьйцуш, аннулировать деш, дӀа а дохуш, кхетий, хьал дохуьйту нийса ца олуш. Ший и юар Путин Аллах, ший и ю бала болу. Вай тахана цунах кхетта. ХӀокхара а шу ма кхета боху, шу тхо санна ракам а хӀитта Ӏе, Аллахо ша дерг дӀанисдийр ду. Нисдийр ду шу вари де цӀенна хьалха церан. Ну, адам кхетар долу иштта цхьа проблемаш олу иза, Къуръан нийса лар, и дийцича пайда яхьар дара, хӀунда аьлча адам кхеташ дац иза. Закономерность ма яц и Дела адамаш зӀене вон бохург, то есть, вроде, выдуманный хӀумаш ду ша дерг, и цунах кхетар дезаш дара адам. Адам кхетта бурч, адам просто дистхила йиш йолуш дац. Ас шуьга юха тӀаккха, ас шуьга дӀа а боху шуна, со дийне ца валахь, шуна дешнаш дагадаийта. Вай кхоьллина бакъволу Дела вара, хьо чохь бистхуьлуш болу хӀора нах шуна моз ца тарлой хӀара а маьрша даьлча. Цу Аллахьан моттина йолу котам ю кхунна сайн дайша галабойша дӀайолу хӀумаш ю ас эр ду моттина. ХӀара дин даийтина йолу Аллахьан дӀаяьлла хӀума ю-кх шуна со. ХӀара къам маьрша а даьлла, хӀара ша вег иштта шен лар тӀехь а волуш, шен лар ю, шен нохчийн лар. Цу тӀе юха вирзина а волуш, шен нохчийн кхетам тӀехь а волуш. И нах бац, цара шуна хӀокху чохь бистхилчарах моз ца тардой, шуна моттинарг ду-кх шуна, аша бохург бакъ ду-кх шуна. Ас шуна аша дешнаш дан, тхо чохь бистхилчара хӀума ца дийциний хуур ду-кх шуна. ХӀунда аьлча хорам а хилла, къурд, и гӀарчӀ къам къарга лаьцна са а доӀдина, латтина долу къам дӀахецаделча, бурч цара хӀун дуьйцур дац? Это, ахь представь дой, хорам бина, почти полвека, 50 лет латтина долу къам дуй, цо мел дукха хӀума эр ду хаьий? Цо мел дукха хӀума дуьйцур ду хаьий? Нийса дац ца боху, хьан кхетам нийса боху. Вай нисаста, вай дуьхь-дуьхьал аяташ дийци вай. Чучча аяташ ду шуна, чучча хьадисаш ду шуна, противоположно олу цунна, противоречащие друг другу. Противоречащие здравому смыслу, логике, всему человечеству. Вообще адамал яц, цунна противоречит деш хьадисаш, аяташ, къаьда ма ду чохь. Дукха-дукха дӀа меттиг йоцуш улли аяташ дуьхьал догӀуш. Хьалоцу-кх вай уггар дуьхьа, перо яц хӀокхеран язъян йолаелларг, язъян йолаелла. А, дика ду. Аллах сотворил перо. И потом приказал ей писать, а ша мастелш вацар хӀума язъян. Вуьшта соьга хьадуьйцуш хӀокхара ялх дийнахь, Аллахо дуьне кхоьллина, воскресенье выходной садакъа деш, тӀебахьийта де дина цо бохуш, цӀога а доьцу битто, къаьхьа ма дуй противоречаш, видите? Пирог яздоьцуш долу хӀума, какого хрена тогда Аллах шесть дней создавал? Это сразу противоречие, он дӀадолуш ша, Къуръан, хӀара бит базба болуш ша противоречие ю кхунна сахьо сразу. Аллах сотворил перо и приказал ей: «Пиши». Всё. А цул хьалха Аллах создавал землю шесть дней каких-то, который термин употребляется только на земле после того, как уже земля по факту существует. ХӀара хьекъал суна Дала делла хир ма дацара хӀокхунах кхета, суна хӀара иштта лартӀахь хӀума доцург хаийта. Кхета, хӀара суна хӀун дан делла? Ялх дийнахь цкъа Аллахо дуьне кхоьллиний, Ва тӀаккха перо ший хӀун яц, дика ду перо кхоьллинчул тӀаьхьа, чӀеран букъ тӀе охьадиллина цо хӀара дуьне, по вашей дебильской логике мусульманской. Мичахь бу чӀара? Мичахь ду дуьне плоский? Мичахь, куда он его растлил, это, распростёр, голушки там, чӀаро аьлларг деш долу нун бетталуш хилла, видишь ли, хӀокхо охьадиллина дуьне. И чӀариг саца олуш хӀокхо колышкаш баьхкина. Какого хрена колышки? Сегодня мы знаем физику, геометрию, географию. Вообще, хьо чу ваьлла хьаьжча, именно горы сотворились из-за того, что тектонические плиты, которые существуют на Земле, друг от друга упирались и полностью лаьтта бохьа мел йолу минерал, шайга хьала йолуш образоваться дина. Тысячи лет, миллионами лет иштта образоваться дина ду и лаьмнаш, и горы. Собар де, кхузахь полностью человеческому разуму шадерг полностью противоречи ма ю шу дин. ХӀара муха тӀела, сайх нах бела бе бохуш, хӀинца немцочо цига охьахай. Знаешь, как Аллах сотворил землю, а бит биц бохуш цига охьахай. Со бусалба ву ала бохуш немцочо. Дера вац, со нохчи ву. Это, со бакъдерг бакъ ду, харцдерг харц ду ала йиш йолуш, пара маьрша нохчи ву-кх со. ХӀинца немцочуьнга охьахай, соьгара бит буьйцуш, соьх ваьлча-м хӀун ден дара хьуна, соьх цхьамма йолу аьлча, юха цо цӀа а вахана шен цӀерча, и нохчи боху бит Ӏовжуш, сенах тешаш ю хаьий шуна, иштта чӀеран букъа тӀехь ду дуьне бохуш, иза туьйранах, Ӏарбой туьйранах тешаш бу и нохчи аьлла, соьга дин нохчи къоман алийта бохуш. Дера олуьйтур дац, Дала мукъалахь. Кхетий, хӀо взаимосвязь ма ю, хӀора хӀума цо цӀа а вахана, кхана шен цӀерачаьрга дуьйцур ма дуй. ТӀаьхьа с виду нормальный вид йолуш адам ду и нохчи, но йоккха дебил ю эр ма ду цо шен цӀерачаьрга, цаьрца связываться ма де, вообще кукухой поехавшие дебилы. Аш соьга нохчи къам дебилаш ю алийта бохуш соьга, хӀара туьйра а дийций. Иштта цу тӀе хьадогӀу. ХӀоран чудогӀуш хӀума ду хӀара. Аса-м со хӀинца тӀаьхьара ваханчу аса дӀаяккха тайниг аьлла, со цхьа а бусалба вац, я цӀа хилла а вац аьлла. Хьо мила ву тӀаккха? Со язычник ву аьлла-кх ас, старовер, сайн дайшна Делах, хӀунда аьлча Дела вай дайша олуш хилла, уьш язычник, уьш мел боьха хӀумаш хилахь, со Делах тешаш ву, со цара аьллачунна тӀаьхьа ву-кх, уьш дӀабоьдучу, дӀавоьдуш ву-кх со. Суна хӀара дуьне бусалба дуй, керста дуй, буддист дуй, суна тӀохал дӀаду-кх хӀара дуьне. Сайн дайша хӀуманна тӀехь соцуш ву-кх со. Мне плевать на весь остальной мир. Пока он не придёт и не скажет, плевать ма ду, шайн хӀуманна тӀехӀиттина хьа а баьхкина, и суна навязать деш гӀурт, я на них плевать хотел. А так, цаьрца гергарло лело суна сан дайша ма гина. ХӀокху бусалба динехь ца меги. ХӀокхара кефирашна охьа ма хаьа боху, а шаьш шадерг лелош бу уьш кефираш, берташ беш, сасаца а деш, вай къам хӀаллакдечу, вай дойучу хенахь ван веана Ельциница сасаца а деш ву кхеран Ясир Арафат. Каддафи охьахиъна, рузбанехь яхам беш бу, чеченцам нужно оставаться под Россией. Ядерный державица хилар гӀоли ю бохуш. Ва ас боху тахана, всему арабскому миру нужно остаться под евреями, потому что евреи — это умный, грамотный, образованный, целеустремленный, развитый народ. Вы, дикари, оставайтесь под этим. А вы нас знаете куда? Под самый такой аморальный, грязный, беспринципным, бесхребетным народом. Оха-м шуьга хьекъал долчаьрца бухахь диса боху. Жуьгташца дисчу хотя бы яа хӀума хир яра, это медицина хир яра, шайн ден дукъе шу ублюдкаш йогӀурш хета шу, развитый цхьа инфраструктура хир яра, морской вода дуй, цунах хаза, пресный хи а деш, шуна чу хи а доуьйтур дара цара, ток латтор яра жуьгташа шуна. Шу дисийша жуьгташна бухахь, шуна вуй ас сайн къамелан, ну, аш тхойга акхаро яц, шаьш санна йолу гӀазкхаш бухахь йис боху. Цхьа а культура а йоцуш, цхьа а гӀиллакх доцуш, цхьа а гӀуллакх доцуш, полностью, тхо ма дис. Шу дис цул а. Я сегодня призываю весь арабский мир остаться под евреями, потому что они хотя бы из вас сделают людей. Это вы превратитесь хотя бы в людей. А вы нас просите оставаться под теми, под которые расчеловечивают всё, как и ваша идеология аморальная, бедуинская, 7 века. Иштта хӀума ду кхузахь. Дера ду-кх вайн, просто хӀара шадерг сопоставить дича вайн гуш ма ду-кх лелош дерг. Русская империя, когда уже поняла, что нас нельзя покорить, нас нельзя уничтожить, да, уничтожить там, да, лур, да, цхьа а къамел дац, но истребление целого народа в 21 веке, это просто так даром не пройдёт. Мир на это глаза не закроет. И они пошли другим путём. ХӀара боьрша, дуьнен тӀехь уггар боьрша доцу дин дац. И вайн тӀе а тесна, шу дайша хӀокху динехь хилла, шу дайша хӀокху динах тешаш хилла аьлла. ХӀокху дуьнен тӀехь уггар боьрша йоцу идеологи хӀокху къоман тӀе а тесна миллиардами, просто миллиардами ахча чу а тоьхна, хӀара вайн тӀе а тесна, хӀинца бусалба боцург нохчи вац бохуш нах бу-кх вайн юкъахь вайн. Уже хьалакхиъна кхин поколение, халиф. И поколение хьалакхиъна, кхин вай даккхийна, суна хӀинца гина дац боху цара соьга, хилла дац боху цара соьга. Представь? Хьо чохь дӀахӀоттина видео гайтчи, хьадис гайтчи, аят гайтчи, шен ден дакъа гайтчи тӀелоцуш бац хьо ши хӀума. Представь де аса. И долуш ду-кх. Оцу идеологи тӀехь хилла боху уьш, Ӏовдал хиллера боху оцу, иштта дуй ца ховш, и хьадеана долу, да? И вообще хӀокхара дуьйцуш долу, аьттехьа небо и земля ду диц 90-й годашкахь. ХӀинца дуьйцуш дерг и, цу хенахь дерг. Соьга боху оцу хенахь, 90-й годашкахь, хьуна хууш дара, 9 шо кхаьчча бер далийна вуй Мухьаммад-пайхамар. Дера вац, цхьа да хӀинца а ма дац, ца лоцу? Дела воккха лора ца хаьара-кх, Дела воккха лора ца хиъна-кх, Дела ваза лора ца хиъна. Шен цӀога тахьана, шен цӀога тахьана Ӏийна-кх хиънарг. Шозза бен яа юуш воцучу дийнахь, короче, цхьана лаьтта дӀа а вуьйш, цхьана чохь Ӏаш, цхьа миска вара-кх, цхьа жа а дажош лелаш тхуна вийцинарг. Шуна вийцинарг варий иштта? Суна веанарг вообще гайта тӀулг бихкина вара. Яа хӀума мац велча дац, ша шен гайниг луьйш. Уммат меца мел ду, хьан чу рицкъ догӀун кхерам бац хӀума бохуш, шен гайниг луьйш. Да, валаг, да, вай тахана хьайш шара 11 зудчун тӀехула, мацал вала волуш волу таг, аса 11 зудчун тӀехула валлур вуй. Хьабати, хьажа, аса, мацал ши бӀаьрг къаьрзина цӀа кхаьччо. ЦӀахь иштта хьо санна мацал бӀаьргаш къаьрзина Ӏаш, 11 зудий, шиъ секс, виъ лай вон. Просто ойла е, царна тӀехула вала дагадогӀур дуй хьуна, яа хӀума езаш, яа хӀума кара ца йиц. Да, хӀинца Аллахе дуьхьа мац велчара 11 зуда дӀанисъян еза, цхьа хьазбай леча а ца луьйчу аьлла. И дагадогӀур ду хьуна, дуй? Да. Ой, маржа, ма боккха болх бу, ба. Понтифик, хьуна муха хета и гӀуллакх? Маша Алла, мел хаза хӀума ду иза. Мел чӀогӀа хӀума ду иза, да. Де, ду. Де, де, ниӀмат, де, ду, ниӀмат. Понтифик, понтифик, суна цхьа а хӀума хаьа, суна сайн чалх веза. Вай кхоьллина Дела вара, мацал ши бӀаьрг къаьрча, зуда дагайогӀучохь ца хуьлу-м хаьа хьуна, суна чалх кхин хӀума ца хаьа. И зорг дӀа хӀунда вайина вайша, куьг а йина, Ӏаш муха цхьаьна ваха гӀерташ вуй, колесовать деш? И латве. Цхьаьна ваха ваьлла и 100%, куьг а йина Ӏаш ву, голосовать деш. Тахана аша цунна бина хорам цхьа а проброс ца йойтуш, аша просто вийна. ХӀун дина цо? ХӀун даьлла зоргега? Аса эм сийсара видео дӀахӀоттийна, наб кхетта хилла, со полный исключить тӀехь вина хилла. Оно Ӏуьйранна са меттиг бан ца хилла. Ламаз деш йолу видео дӀахӀоттийна, дӀавижина хилла со. Сабре, видео хӀоттийна, наб кхетта. ХӀоттийна видео, мила ву хаьа хӀоттийна. Если намаза нету, остальное ничего не принимается бохуш, Къуръан тӀехь доцуш ламаз дуьйцуш верг вац. И до буддист чу кхеза. И видео дӀахӀоттийна, эшар ма йицун цхьа наб озийча, гӀум боху. Отключиться дина аса. Ӏуьйранна чу а хьаьжча, со уже исключить, отключить, запломбировать. Ламаш, йо, ламаш дайдина, дӀаваьккхина хӀума. Къуръан тӀехь доцуш долу ламазаш вуьйцуш, Костецкий хӀоттийнера. Представь де аса, хӀинца хьоьга цхьана ламаз де, сан ваша, ахи, мунадин, нен Ӏа дас, нанас, ламаз де. Молуш аятехь ду аьлча, хьагайча аят доцуш дин ду кхара. Представь де. Халиф, Халиф, ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху. Ва алейкум. Халиф, марха дуй Къуръан чохь, марха кхаба аьлла дуй Къуръан чохь, мас дийнахь муха. Вай, мархахам лаьцна цигахь дика хӀума ду, ламаз дош дац гӀуратал. Мархах лаьцна хотя бы вы поститесь от, абар де, собар де, поститесь от заката до рассвета аьлла ду. От рассвета до заката, то есть наоборот, элес. От рассвета до заката поститесь. А ламаз дош а дац, инструкция яц, охьатаьӀча хӀун ала деза, позу ракам хӀоьттича хӀун деша деза, ва бисмал, ва эттхьаг, ва гӀунадинг хьалк, ва ни хрена, вообще от слова, зорг. Вообще, ты представляешь, ламаз дош а дац. Да, и муха дийр ду ахь? Вообще, как ты собираешься это делать дальше? Астагфирулла, чудеса шу, Халиф. И астагфирулла, Ӏад дитина кхасе. Шу чохь суна гойтий хьо, чохь цхьамма ас сайн нанна а делла шуна и дош. Ламаз муха дан деза, Къуръан аят царна суна объяснить де. Я даже ламаз дош суна гойтий Къуръан чохь. Со ламаз, ас шуна хӀо пхиъ ламаз хайна чохь, камера латош, ламазаш деш гойтур ду-кх шуна позу ракам хӀоьттуш. Цхьа а вуй соьга и дайта, соьга и тӀелацийта. Бун чу юхаверзавайша со, ма вахийтийша со. Кхоам бу шуна со, Аллаха дин ма-дарра довза а довза, оьшур ву шуна со, ас соьгара поддержка хир ю шуна. Суна такие а хаьа шуна. Короче, иштта хьал ду. Хьажа цӀа хилла сан цхьа гергара стаг, кхузза-диъ уза вахана цига иза уже. Ас боху, цхьа уза, ладно, фарз тӀера дохуш вахана дийро хьо. Турист олу цунах, турист олу цунах уже. Юха дан вахана бо, стеттан ахчанаш ду, шу дан лелаш ву цига. У, цигахь мел, сийна цӀе, короче, Ӏаьржа латта, можа кӀур. Ладно, бо, ас дика ду юха, ас и видеош гайта цунна зударший. Шена хаьа бо и цигахь Ӏилма хуьлу, цундела зударий бахийта мегар дац цига. Ахь хӀун дуьйцу бо ас, зударий бахийта меттиг ца хилча, хьо муха воьдуш ву цига боху ас, оццул и боьха меттиг хилча, и святой муха хир ю? Цара цига дӀатаӀор ца кхоьру, ца элира. Оццул, ма-дарра ма дийца. Оццул оьгӀаз вац цуьнца. Дела, суна цхьа а вац, ас сайн вешига аьлларг хаьа суна. ЦӀа вогӀуш ву ша. Иштта. Хьоьга хаийта валлара ша, наний, йиший эцна, хьажа цӀа вогӀу вал со аьлча. Хьан цхьа кхин отдельно наний, йиший елахь, и юьгуш ю хьуна хьажа цӀа. Ахь сан наний, сан йиший хьажа цӀа юьгуш яц хьуна. Хьайна Дала елла иштта запасной елахь, и шиъ йига аьлла-кх ас. Сан наний, сан йиший, сан наний, сан йиший хьажа цӀа вуьгуш верг, действительно, кхоъ йолуш хила везаш ву хьуна. Оцу хьажи цӀахь, оцу именно оцу Каабин гена боццуш Ӏаш нах ма буй цига обычный, шайн туьканаш йолуш, кхин йолуш, шайн вообще Делах тешаш 40 километров, 40 километров уллехь публичный дом ду цига иштта. Хьайн сразу хьажа Ни разу в жизни оцу чохь хилла бац уьш, Халиф, я ламаз деш бац уьш, я оцу Каабе чохь ца хилла уьш. Царна иза вообще оцуьнца бала а бац. А царна ма зайна хир ю оцу туристаш, оцу паломникаш цигахь шайн гӀалахь. Ю дера, ю дера, царна и мел бала да. Просто царна отстёгивать еш, процент ма ю дожи, делаш, сатохьара, хӀара акхаро яц со всех стран хьайогӀуш. Представь, да, самый яккхий дебилаш яц, вообще самый отброс, цхьанне къоман юкъахь лела а ца хууш. Тахана европейский пачхьалкхехь ву со. ХӀокху домехь комендантский час хӀоттина Ӏаш ву-кх со. ХӀета хӀокху чохь Ӏабайна хьайн охьаховшо лела Ӏамдан ма деза хӀокху дебилашна. Кора йолу ара, машена чуьра ара. Представь, де машенахь уьйтӀа Ӏаш, шен прям шен кора кӀеллахь мусор. Цхьана дуьйна туьканара хьадогӀуш, шаре чохь егий, короче, хьадогӀуш ду тхо уьш. Йоккха зуда ю-кх лет. Вай кхоьллина Делора ду цунна, 65, под 70 лет долуш. Шен чохь нуьйхьа хьокхуш, шен первый этаж тӀе раз, цхьа а вац, ма цунна тхо шен дис ца дира. Хьан цо паьчкал чуьра и нехаш яц, прямо шен кора кӀел, кора йолу ара охьаюхкуш ю-кх, раз а охьатоӀуш воккху тхо шен ша гича. Представь, де Сирера хьабаьхкина бусалба нах бу хьуна уьш. ТӀаккха ас шайна кхузахь хӀоттинарг хаьа, хӀинца хӀокху кора йолу шайн луъучуьра хӀума охьакхосса, мусорный пакет оьцу аса, вода а вода, хьала а йой, вай кхоьллина Делора ю аса церан уьш, неӀаре охьаюхкуш царна хаа ма хаьа уьш, ас юхкий. Ну, хьайиъна сан неӀаре ца юхку, до мусор чу дӀахьо. Даже уьш неӀ хьайоьллина, со охьаюхкуш тӀекхочу уьш, Битта шуна олу, ара шунаг ю шун, ас шуна иштта хьайохьур ю шуна шун мусор олу, иштта охьаюхку ас неӀаре прямо. Царна ган а гуш. Цара ма йохкийта соьга. ХӀунда аьлча сан доьзало кхуза уьйтӀа цхьа кехат охьакхуш доций, со 100% уверен ву. Ас и охьакхуш гахь, ас дӀадуийтур ду аьлла, и кехат дац. В прямом смысле, ас Ӏовша а Ӏовш, мел доккха хилий, я киленга хилий, сан шен бӀаьргана аша цхьана меттехь кехат охьакхуш суна хьагой, ас шуьга и кехат, и киленга ас дӀаюийтур ю аьлла, ас царна дош делла-кх. Суна сайн доьзало кхуссур ду. Зубами. Да, коренной, ца коренной, шайн ахь меттиг, ас действительно дуийтур ду цаьрга, царна хаа а хаьа, шайга дуийтур ду. ХӀунда аьлча уьйтӀа кехат охьакхуш ца хуьлу. Ца хуьлу де, чу даьхьна мусорный пакет боху, клеёнка йогӀун отдельно, кехат отдельно, пластик отдельно, полный царна Ӏамош ма вуй сан, хӀокху нехан низами царна лела вай нехан махкахь дуй, ас сайн доьзал хьоьхуш ду. Это, хьо хьайн цӀахь воций. ХӀокхеран мичара вообще хӀорш кнут, пряник, арт, шед хьокхуш пряник, бага пряник таӀош, бага ца екийта. Шед тоьхначул тӀаьхьа. Велахчен гӀовгӀа ца хазий, бага пряник, иштта лело еш, акхаро йоруш. Зорг со керта хьакхаьчча, но мусор перерабатывающий завод яц, со цига кхаьчча моттуш вара со. Иштта Делан уллехь. Просто керта тӀе дӀа а леттехь, кехат, мусор. Но чохь йолчун вон хилла. Вот Ӏала ба, зарамаз хӀинца хьан цӀанвитар ира, короче. Ага, короче, хӀара къаьда ду. Действительно, да ма ду къаьда. Но хӀинца тахана дорг, хьо соьца связи ца волуш, аса сайн метта цхьа бутт баьлча хьан волу, хьо кертахь хьуна цхьаъ шиъ подряд кехат карадой, цхьа случайно доьжна доцург цхьа ца хуьлу. Гой кху кертахь иштта явно ган а гуш, мусорить дина. Ас дуьйцург дош дац, хьуна ша боьрша таг волчу кхоссал хӀинца. Ас цхьана дийнахь прям машен кура йолу, юха хьалха шен чохь хиъ Ӏаш волчу чу кхиссина. Яра вай воккхунга тӀе ца кхаьчча, ас дика укх йоккхур, ублюдок дац. Ну, кхетийта дуй, хӀорш кхеташ ма, иштта кхето езаш ю ахьа хӀорш. Это ца меги. Мегаш доций. Халиф, цхьа хьо воцчу ду со, сайн накъост воцчу гӀац. Балкон тӀе ваьлла, сигарет кхуьуш, ас цу пепел тесна. ТӀехьара легаш Ӏойда вийна ца вийра со, цо минот ца яьлла. Цецваьлла, дӀавала. Кхузахь цуьнан иштта вицвелла, неӀ йоьдучу машен кор хьадиллина, цига дӀавала, цига чӀогӀа яра хӀуманаш ма леладелахь, цига-м соблюдаться деш дара хьуна законаш. Хьо видать. Аба, всё равно хьаъ хӀу дича хьо не махка, хьо не латта. Не, ас специально цхьа дац, кхузахь санна ду аьлла, хьайн дагахь ду балкон тӀе. Ас сигарет чу ма ца кхуьссина ас, кхетий? Просто стряхнул пепел, эцу улле лаьттачу пепельница йолчехь, просто цхьа сразу, по привычке. Веллехь, чоьхьа веллехь, сразу, короче, кхузахь. Ахь хӀу де, хӀули хӀу баха, цец ма ала со. Ахь хӀу дийца кхузахь кораш дуьхьал. Любой момент телефон тоьхна. Штраф туху. Нис ду-кх, Абак, нис ду-кх, нис ду-кх. Нис ма ду, Далла ду-кх. Иштта хила дезаш ду иза массанхьа. Представить, я, ты пепел сбросил с высоты, лекха о, буга, цхьана яла, чу кхетта и пепел, лерта ду. ЦӀера ма ю цига, нельзя ни в коем случае. Не то что пепел, мусор, ничего нельзя. Массо а хӀума гон цхьа уже иштта предусмотрено ду, валин ду. Оцу индейцашна хӀума моьтту хаьий шуна? Оцу индейцашна иштта палка егош болу. ХӀинца типа шаьш дӀахӀехкина кхеташна дика ма дина шаьш бохуш, и хӀумаш ваккхуьйсуш палка егош дац? Они не догоняют, что это их церан муьтӀар ю, церан юьхь ю иза. То есть церан боьха лелар ю, церан боьха шайн деш ду, церан, они думают, что там нахана деш, де деш ду церан. А по сути, и церан шайн памперс ю церан хьалийча. О, Ибрахим, Дела да хьо керта стаг ваийта, эхь ма хетара суна. Делан дуьхьа боху, боккха дуй бу. Хьо керта совлучу схьа а ван ма гӀортахьара. И мусор цхьана метте дӀа а гулйина, цхьана баттахь и социалаш хьийзабина-кх ас, машен яийта ас, айса тӀе юттучун ас, сайн чуьра кӀант воккхавега уьйтӀа а ваьккхина. Даже погрузчик ас дош ло шуна, ас тӀе ютту цец болу соьга, хьоьжуш, вай ютт бо, со и уже мусор гича мегаш вац. ХӀокхара аракхийсина хӀуманаш рагӀийна, представь де, Ибре, но туькеш яцара, например, пхи мажар туькеш, представь де я, Делан дуьхьа кху кертахь иццал цара и гулйина хӀуманаш. Берашна ловза меттиг я, хӀинца тахана бай болчу меттиг ю, ловза меттиг ю, вай хӀума дӀаолла меттиг ю, кхета, хӀара керта ас латтош ю, хӀокху керта цул тӀаьхьа социалаш баьхкина а бац. Полный иза хӀоттина-кх ас комендантский час кхузахь. ХӀинца царна кхин цхьа ши семья акхаро хьаяьллина, хӀинца цу деношкахь уьш ю, хӀинца хӀорш Ӏамо езаш ву-кх цара ублюдкаш. ХӀокхеран дайш, нана вай нах яц кхарна Ӏамо. Кхайн бераш иштта, ас первый хӀун до, уьш хьабаьхкинчийн, чуьрнаш ара а боху, о, шаьш дӀакхийсам муса, пакеташ боху, чу вахкийта лолу, уьш бохуьйту. Цаьрга хьалха Ӏуьйчу гойту ас, церан да, нана кора йолу ара веш долуш. Нагахь уьш реза бацахь, уьш ша ара а боху, цаьрга а лахьа йойту. Дела лахьа йойту, Дала мукъ лахь, лахьа йойтур ю. Иза типа хайма меттиг ю, Халиф. БархӀ семьян дом ду кхара, двухэтажный, бархӀ семьян дом ду. Ну, и социало выкупить дина дом ду и. Это, и ша долу дом чохь мел йолу квартира выкупить дина, шайн именно, шайн тӀебогӀуш болу. Нах бац ду, общежитие, ши хӀун ала цара. Иццята лагерь. Бит шайн лагерь ца буьтуш болу нах буй, уьш семейный нах отдельно баха. Одиночкаш ца хуьлу кхузахь именно шен бераш семья, шен хӀусамнана йолуш берш. Нисса бархӀ семьян дом ду кхара, двухэтажный. Кхин нохчий бременехь. Хьо городехь шин бохуш, изар бу. Им ду, ас наггахь кхана салафиг мол кхойкхит. Бременехь балахь вара со зорг. Со цӀа ван, пятница, сарахь со цӀахь хуьлуш ву уже, доман хаа ма хаьара. Чохь йолчо бо, бераш чу до бо, шу да цӀа вале, вала пакеташ долуш, хьан вала, мусор дӀаяккхийта вай олий. Представь де, уже цернаш бац, шаьш, цернаш. Уьш бара боху, шу да цӀа кхаьчна вай мусор дӀаяккхий олий. Уже го, кхеташ бу-кх. ДӀаяккха еза хахка царна уже со цӀа вале. И церан шайн дайша и олуш хилахь, соьга хьежа безар ма бацара уьш зорг, шайн ден дакъа цара тӀекхадараш, хетий хьо? И кхочуш ца мега. Бусурден дин ду-кх цара дийцинарг, цӀеналла, это часть ислама аьлла ду-кх. Ду ю, кхо тӀулг хьакхар цӀеналла ю, кхо тӀулг, именно. Нечётно хьокху, тӀаккха цӀеналла. Я, цхьа гӀиллакхехь объяснить дича, цхьа хаза ахь дийча, кхеташ балахьара, проблема яц иза варг. Ну, именно и нахе, именно гӀазкхий ца кхета, шегахь хаза аьлча гӀазкхичун хьо атта кхета. Именно и культура, и церан юккъе кхара оккупировать йолуш, шаьш ма кхоккха Ӏарбой, я, Ӏарбой мотт бу цара буьйцуш, шаьш Сирера, Ливера, Ливанера, ва массо а Ӏуьргара бу уьш, именно Ӏарбо цхьа а вац цунна. Представь, да, царна шаьш Ӏарбой бу мотт хьуна. Они себя относят к арабам, но у них нет ни культуры, ни традиции тех народов, из которых они вышли. Прикинь, да, я. А суна хӀара сурт гуш ма ду, юха Ӏийса хӀокху чу хьа а вогӀий, суна цӀог дойуш ву, вай Ӏарбой хир даций, вай хӀун аьлла. Дера, хӀара хӀинца суна хьагуш йолу акхарой хила боху аша соьга, сайн доьзалш, кхеран доьзалш, царна гӀовше чучча маре. Ас сайн доьзал хӀокхаьрга маре муха лур бу, я кхеран зуда чу, хӀокхеран йоӀ сайн чу муха ялур ю? Ӏийса, суна уьш гуш ма ю хӀара ублюдкаш хӀора дийнахь. Цхьа вообще мораль йоцуш, цхьа человек, цхьа шайн доьзалшна цара Ӏамош ни хрена ма дац, хец бу-кх уьш. ДӀакхийсина долу бераш санна ду-кх церан бераш. Дийнахь и шайн чу ца бохучарна, цӀарахь буьту цара и бераш, чохь яа хӀума шайга ца ехчарна. Нету экономия. Вай суна гуш ма ду хӀара шадерг. Цаьрца сайн доьзал гӀовшто магош долу дин ду аша суна мергара Ӏуьттуш. Дела воккхалора ца мега, са чул доьзал хьал. Царах хьакхабала а. Цаьрца охьахийлаш, действительно, са доьзална ца мега шуна. Аша-м кефиршца аьллера. И цаьрца охьахийлаш-м ца мега са доьзалш. Цаьрца барт бан, тем более маре дан. Аша хӀун дуьйцу хаьий шуна, зало дан. Шайн ден докъа тӀе дода шу шайн бусалба динца. ХӀорш гуш, хӀорш яцахьара-м хала дацара, ублюдкаш хӀора дийнахь. Ӏийса, уьш тойле латто беш нах бу. Иштта кхетам бега любойнаг вац, жовхӀарс ма-аллара, русских мир рано или поздно поставит в стойло, элара цо. Шу в стойлахь, шу в стойле латто деш нах ду шу. Цхьа мораль яц шу, цхьа честь яц, цхьа кодекс яц, цхьа принцип яц шу. Халиф, шу в стойле латто деш. Бехк ма билла, кхин цхьа момент вина цӀа а елара, церан шайн культура яц, но царна шаьш Ӏарбой хетамаш бац, а настоящий Ӏарбой уьш саудиташ бу, аравия аьлла Ӏарбой. А царна на самом деле динна наплевать ду, зор. Манкурташ хета, цара биа мусор олу, жӀаьлеш ю олу, уьш баша Цыганаш, цыганаш, Ӏарбоша шаьш цыганаш олу хӀокхарах. ХӀорш хӀинца соьца, хӀокху ша верг Ӏарбо мотт буьйцуш хӀунаш, разный, разный. Вай, вайна-м хууш ду, вайх-м тахана а хета вай. И мотт буьйцуш боццушехь ю боху цара вай цыганаш, вай дайша голубой шала дӀайуьйра хӀумаш ю боху. Вай хӀун боху, вай я бусалба ду бохуш, вай цаьрга относить вай дар дера ма бу, вуьш цара, американцашка олуш хезий шуна цхьаммо, американцы шайн ден хӀун аьллинга хьалаца, я англичане, я или француз, который сразу хьайн ден хӀун аьллинга хьалаца олуш хезий шуна. А тахана ас шуна видео гойту, гӀалгӀай, нохчий къоман цӀе йоккхуш, цара и стенна бохуш ду, ена? Шу дебилаш, гӀалгӀай, нохчий, шу дебилаш, шаьш бусалба ю бохуш, лелаш дера ма боху цара. Вай американчашка ма ца олу цара, я австрийчашка ца олу, я немцашка ца олу, я китайчашка ца боху цара, шайн 100 миллион гуреш хили цара шен, муьлш бу уьш, уйгурш, дӀа а нисбеш Ӏаш болу, китайчашка, японцашка ца олу. Шуьга, шайга сем боху ойла еш цара? Аша бохуьйту дера, аша царна ала неӀ хьайиллина, аша шаьш бусалба ю боху. Шу бусалба хилалуш дац шуна, хӀенах. Коренными зубами, Дала мукъалахь, аса хьалоцур долуш ду вай, ну, цу тӀера довла долуш дац вай. Да, да, хьалаца, Абушланг, хьалаца. Бага юьззина, хьайн денаг хьалаца, хьо Ӏийчарна дӀанислур ду ша дерг. Иштта хӀума ду, хьакхойчу, охьадис. ДогӀун да, кхидӀа а ца йоьду шуна. Детта шайн ма лур ду шу, хӀара кхидӀа гӀур долуш хӀума дац шуна, шуна лиъчи а, шу Путинна лиъчи а, шу Аллахьна лиъчи а. 8 миллиард адам бусалба хилча, нохчо бусалба хилалуш бац шуна. Нагахь бу бохий, хьо чохь а волий, нохчий а волуш, нохчо виса а вуьсуш, бусалба хилалуш некъ бийца, бусалба волуш, нохчи хилалуш некъ бийцаш, шаьш стаг борша йолчо цхьамма ладугӀур дара аса, и къамелиг ладугӀур долуш уже. Шу пайхамар педофилин, бусалба дин дус хан яц, и тӀе кхочуш ю-кх со, шу цхьа а ца йогӀуш и дийца. Коренными зубами, Дала мукъалахь, аса хьалоцур долуш ду вай, цу тӀера довла долуш дац вай. Делан луъург дац, вай юхадо хӀума дац, гӀайр Аллахе охьавуссур вац, я вай совцо хӀума дац. Оцунна уже хьажа тӀехьа батте аьлла, и тагно зударш тато. ХӀара накъост вуй? ХӀара накъост дийцина со кхеташ вац цхьана а агӀор, цхьана мича а агӀор. Цхьана хенахьа, оцу шохьа, дуьххьара тӀом болуша, массо а кӀентишна, тӀом бина болу кӀентишна, кхелхина болчу кӀентишна, гӀазотехь хуьлу и, мичанахь хуьлу и, нохчийн дуьхьа хӀетте-ветте белла кӀентий бу уьш. Массарна а елла, именно Джохарс подписать йина массеран наградаш ю. Дуккха кӀентиший. Со а ву цу юкъахь. Лично со а ву шуна цу юкъахь. Къоман сий, къоман турпал, массо а агӀор, массо а агӀор хилла. ХӀинца хӀокхара хьадийцарехьа, и хьаделла йолу, и массо а наградаша тахана массо а аннулировать дина, хӀинца коренными зубами хьа а лаьцна, оцу гезарш тӀехь даха дезаш ду-кх вай тӀаккха, дийна диснарш. ДӀабевллаш-м, дӀабевлла, уггар, уггар гӀоле болу кӀентий дӀабевлла. А тахана диснарш, диснарш ма ду тхо. ХӀокху дисначаьрга боху цо и Ӏовш. Валлахи, биллахи, Ӏовшар дац оха-м. Ӏовшийтар ду-кх шуьга. Шайна лаахь Ӏовшар ду аш, шайна лаахь Ӏункар хӀуттур ду шу. Шен Делан неӀалт хилла шуна массо а гезаршна. Хьан наградаш аннулировать йина ю, даже хьан хӀусамненца йина йолу брак яц, ахь Ӏарбошка хоьттуш йиний, яций уже хьан дуьйцуш дац, ахьа, хьан дас, хьан доьзало шайн хӀусамненашца йина йолу брак яц, и аннулировать еш бу кхуш уже. Цаьрга кхара хӀун боху хӀинца дӀахӀуттуьйту. Всех приветствую. Меня зовут Александр, мне 29 лет. Кого интересует моя национальность, я русский и украинец. Мы уже все знаем, что Тумсо Абдурахманова нет в живых. К великому сожалению. Я только вчера об этом узнал и сегодня записываю этот ролик. Я хочу обратиться к чеченскому народу, кто уважает Тумсо Абдурахманова. Примите мои личные соболезнования. Хочу обратиться лично к Тумсо Абдурахманову. Да, да. Уважаемый Тумсо, среди чеченского народа и не только. Вот этот флаг, естественно, твой личный флаг. Я его поднял в этом видео для тебя и ради тебя. И это поднял русский украинец. Аллаху акбар! Иза-м хӀокху каньон ю шуна. Оцун буйнахь йолу пузырька табельный юй те? Эшар мел чӀогӀа квартира. Мощный ход уьш, это, надо. Тата. Ой, салахь хӀокху шен болх беш. Орг, хьажал, хьан медалш-м ца хаьа суна, хьан чуьра хьан брак тӀе аннулировать еш боху уьш, медалш-м вообще юьйцуш а дац суна кхузахь. Ахь дина гӀуллакх нохчийн къоман, и Дала шен дуьхьа дойла, ну, и уже кхузахь дуьйцуш дац. Вай хӀусамнаной буй, оран чу вай цхьа хӀокху тайпанах боху, тухмах бу олий, ас-м ялийна, иштта кхечара сан дас ялийна хаьа суна, шу дайша, вай массара балийна хаьа суна, цхьа хьайна тайпана юха хӀоттий, мула нах бу хӀоттий ялош яра кхуьй зуда. Но тахана кхара вайга хӀун боху хьовсийша? Сестра мусульманка живёт с мужем, который открыто заявляет, что не верит в существование Аллаха и что религия придумана. Каково положение этой сестры? Этот человек, говорящий, что религия выдумана, и он не верит в религию ислам и не считает её правильной религией, такой является кафиром по единогласию, вышедшим из лона ислама. Этой женщине не дозволено оставаться с ним, и её брачный договор аннулирован по причине этого куфра. То есть её брак не считается, и она является для него посторонней женщиной. Ему не дозволено смотреть на неё, вступать с ней в близость, а также ей не дозволено ночевать с ним, и чтобы он уединялся с ней. На данный момент его хукм — это хукм постороннего человека, а их брак недействителен и нарушен по причине этого куфра. Для этой женщины обязательно покинуть этого человека и не позволять ему владеть собой, так как он не может ни уединяться с ней, ни смотреть на неё, пока он не Хали группе чу яйта, халдайца видео. Гуш яцар, олуш соло хьалхи, Дела гойтур ю-кх, иншалла рахьман. Сестра мусульманка живёт с мужем, который открыто заявляет, что не верит в существование Аллаха и что религия придумана. Каково положение этой сестры? Этот человек, говорящий, что религия выдумана, и он не верит в религию ислам и не считает её правильной религией, такой является кафиром по единогласию, вышедшим из лона ислама. Этой женщине не дозволено оставаться с ним, и её брачный договор аннулирован по причине этого куфра. То есть её брак не считается, и она является для него посторонней женщиной. Ему не дозволено смотреть на неё, вступать с ней в близость, а также ей не дозволено ночевать с ним, и чтобы он уединялся с ней. На данный момент его хукм — это хукм постороннего человека, а их брак недействителен и нарушен по причине этого куфра. Для этой женщины обязательно покинуть этого человека и не позволять ему владеть собой, так как он не может ни уединяться с ней, ни смотреть на неё, пока он не ХӀинца ас боху, 100% идеология, хӀокху педофил яц, буй хӀума, буй хьакъ, цо выдумать дина боху ас, со цунах кхетта. ХӀинца аса дуьйцуш тамехь шуна дацахь бехк-м биллашне, и сайн хӀусамнана сайн ялочу хенахь муьлха тайпана ю Ӏаш, шен тайпанах ю яц цхьа хьожа ма яьлла, даже тайпанах ялош ма кхечу тайпанера муьлха нах бу, муьлш бу хьажа. Я аса цхьанне Ӏарбочуьнга фатва, телефон йиттина, хӀара суна яло магий ца хоьттуш, нохчий хӀуманна тӀехь. Ялийна ю-кх ас, хьо аша а ю хӀора, мисал, уверен, нохчи ву бохучо. Ӏарбош ладоьгӀа ялийна ма яц шен хӀусамнана. Я шу дай-наной бац Ӏарбой хӀуманна тӀе а тевжина, шу наной бале. Цернаш бац. А тахана кхара хӀун боху хаьий шуна хӀинца? Тахана хьан ма кхаьччи автобус сецца вай кхидӀа йоьдуш ма яц яра. ХӀинца хӀара бид бац хӀара. ХӀара Ӏарбо бид буй, вайн чу беана бу. ХӀара боьрш боцу бид тӀехь вай кхидӀа доьду я ца доьду, хӀара боьрша а те дац, нахана юкъахь дуьйцуш хаза а нохчара хӀума къобалдеш ву, эхь ду боху. Ас лично, ас боху, цхьаммо ца бахахь, 8 миллиард шу ша верг со, со цхьаъ висина шу бусалба далахь боху ас, хӀара вообще дан хӀун ду аша лелош дерг? ХӀара лартӀахь хӀума дац боху, ас хӀинца шу ша верг бусалба ву. Аса хӀинца чуьра брак а соьга а ца хоттуш аннулировать еш ю хӀокхара, представь деш. ХӀинца со чуьра, чу хӀусамнениг дӀагӀо боху, цхьа халат тоьхна, йовлакх тилла хиъ Ӏаш, хӀара фулайча боху, пришмандовк дац цо. Сан зудчун указанеш хьалуш ву хӀара. Эй, шу вообще тӀаьхьа кхуьуш ди, вай чохь бу шуна уьш. Эй, вай уже маьнги кӀела, юргӀи кӀела, покрывал кӀела ца хаьа суна шен цхьа. Массо а Ӏуьргахь бу шуна уьш, массо а Ӏуьрг бу уьш. ХӀорш вай ара боху, и вай кхидӀа иштта пайда ойла а касийта деш, вай дайша голубойшал дӀаийла хӀума шу, вай зударшна указанеш, фатваш кхоьчу, хӀокху петушнега хӀара хӀума шуьйтича кхидӀа лела вай, я вай нах хила яра хӀумаш ара тосу вай вайна юкъа. ХӀун до вай? Я вай кхидӀа иштта бусалба ю вай бохуш дӀалела вай, тотакхашал, котамашал, таг йоцчу, педофилан тӀехӀиттина дуьне а делош, я кхидӀа йоьду вай, я нах хила, хӀара Делера хила йиш яц аьлла, ала шена чохь доьналла карийна, цхьа стержень карийна, и шен дайшин Ӏорам тӀе дӀа а нисде, дӀадоьду вай. ХӀун до вай? ХӀун до вай, иштта ла а доьгӀуш Ӏа вай хӀокху котамаша, дуьхьал цхьаъ олу вай. Яц стаг шу пайхамар педофил ю аьлла, я дешна хуьлу вай, я Со-м реза ву ахь бохучунна, ара а дойла, заявить дина. Котамаш хила Ӏа вай. Вай хилар массарна дӀа а хоуьйтуш. Со-м реза ву, цхьа партия кхолла, цхьа любой модри за движняк, только не голодовка, бля, что не дай. Цул тӀаьхьа голодовка любой он. Мегаш ду-кх вайна. Арадовла деза тӀаккха вай. Цхьа парти создать ян еза. Кхин муха цхьа просто вахин дийцарх далур долуш дац цул стоьга кхача. И раковый, и опухоль. Хаза нехан санна чӀогӀа шен дика оформиться а дина шен, дӀайоьдуш ю своим ходом. Вай маргинализировать дина цара. Вай демонаш ду боху. Так. Вай демонаш доцийла дӀахоуьйтуш, вай манифест, цхьа формат. Оцо озвучить дина хилла и манифест, и принципаш. Соьга хаьттича, просто цхьа хьал, и основной тезис яра вовшах тоха езаш шега. Кхетий шу ас бохучо, Али? Просто основные тезисы, несколько тезисов надо сформулировать очень чётких и точных. Но уьш менять ян езар йоцуш, корректировать ян езар йоцуш, редактировать, вернее, езар йоцуш. Несколько тезисов должно быть. Коьрта тезис, цхьа тезис йолуш. Вай некъ, вай маршо, кхидерг, шадерг, в общем-то, вай суть ю иза надо определить. Любой политический, любой цхьа идеология всё равно цхьа политический основе тӀехь хила езаш ю, цхьа политический агӀо дӀакхехьа, компонент хила езаш ю цуьнан всё равно, так или иначе. За каких-то целей достигать дан дезаш ма ю, а любой цхьа дуьйцуш долу хӀума. Цундела и программа ю, цхьа программа хила еза. И болх беш ца хилча, цу тӀехь хӀумма меттахдер дац, цхьа хӀума меттахдер дац. Шадерг оцу иштта дийцар тӀехь и ограничиться этим разговорами. Цхьа программа принять ян еза аьлла хета суна. Вокху чохь, допустим, вай основной цхьа болу спикерш буй, цхьа кӀорги, цхьа хьекъал дерш, со сразу юкъа бохучунна, со близко вац шуна цигахь. ХӀара ИбрахӀим, так, ветеран, ну, так, председатель, Хьармат хир ву. Цхьа комиссия кхоьллина. Цхьа группа создать йина. Оцара цхьа выработан еза, вокхаьрга массаьрга иштта консолидированно цхьа совету, по совету, оцу один барт бина цу тӀехь. Цхьа программа принять еза прежде всего. Соьга хаьттича. Массарна юй хууш. ТӀаккха и санна йолу хӀумаш дӀасаерза. Мила шато хьо йоьшуш вац ма цунна, чохь шайга вайла, я ма программа, я партия ю, ша мел ю хӀума, я ма ю, демократический партия ю, дӀакхайкхина ю, Австрия зарегистрировать йина ю. Это шадерг уже долуш ма ду вай, вайн просто нах беза, кхидӀа чай, вай конституция ю, 1992 году, ах миллион къам хӀаллакьхилла конституция ю вай, мирное соглашение, качестве хьалаьцна уггар буьйха хьакхо дуьнен тӀе за стол переговоров охьахаа, бин барт бу, видео доказательства, положена точка в 400-летнем противостоянии, аьлла, шайга признать это, что они нас убивают 400 лет. И цхума вай Ӏарбой хӀара цхьа боьрша йоцу педофил юьйцуш Ӏийна дойр дуй вай, ба, вай? ХӀара педофил дӀа а тесна, И ду ас боху, и ду как раз таки оцу динах лаьцнарг ду ас бохург. Цу динах лаьцна, именно в этом фарватере. Ваш политический агӀо, вай маьрша вай, вай республики, иза, и, к тому же, и 92-й год Конституция, кхидолу и хӀумаш, хьало оседлать дина Ӏаш бац уьш цигахь, муьлш бу уьш. Закаеваьрий, дехьарий, цхьа разный нах бу цигахь. Вай оседлать, Конституция оседлать ялуш яц, Конституция оседлать ялуш яц, в Конституции 43-й статье написано, любой человек, который, любой гражданин Чеченской Республики Ичкерия имеет право исповедовать любую религию или не исповедовать вообще. Это, то есть атеист хила мегаш ву вай махкахь, шен масть йолу нохчий. Цунна сий тӀе кхийда, и атеист стенна ву, хьо атеист хьуна юкъахь Ӏайш вац бохуш вайна юкъахь. Вай дайши хӀума ду и, вай дайша иштта лелла бу. Цхьанний дин тӀе, цхьанний кхетам тӀе, тӀекхийдина а бац, шайн кхетам тӀе а ца кхийдитина. И цхьа статья тоьаш ю, вай цхьа а хӀума создавать ян оьшуш дац, вай хӀуманна тӀе юха дирзаш цхьаьна долу. Вайна хотя бы цхьа 10% кӀентий, мехкарий беза. 10% кӀентий ца бисина те къоман юкъахь шайн дайши хӀуманна тӀехӀотта? ХӀара педофилан тӀехуьттучу эшамаш гуш яра вай нана, ненаш, бераш, зударий, ша беш юьйцу, чу юьйцуш, хӀара хӀоьшан шорта яра. Аса-м, со ца теша хьо къоман юкъахь 10% кӀентий, мехкарий ца бисина аьлча. Шатой аса и царна тӀе ца дуьту. Ца хила йиш яц, 10% бисина ца хила йиш яц, вопрос шу дист хӀунда ца олу, шу мичахь ду? Шу иштта дӀа а лоьцуш, по норам Ӏийча, моя хата с краю боху шуна, шайн обход шуна тӀехула дер ду моьтту шуна, вы думаете, что это вас не коснётся, да? Шу нохчи ду аьлла даьхкина дац вай махкашкахь? Шу мичахь ду? Шу иштта дист ца олуш, дӀа а таьӀна, Ӏа дагахь ду, я пайхамар педофил ю аьлла ца даьхьа шу? Иштта долу бер тӀе хьалайолуш йолу буй хьакха, хьайн беран тӀе йолуш, представить йичахьана хьуна, буй хьакха юй ма хаьа. Хьайн йишин тӀе йолуш и твой, представить дича, хьуна буй хьайна чухула чекхдаьккхий, и пайхамар елахь, хӀуъа елахь, педофил ю аьлла стаг хила, эй! Хьайца дуста хьайн дайша хьайна тӀедиллина декхар, хьоьга хьайн дайша хьайца дуста ма аьлла, хӀума цӀена ду дац, хьажалахь, хьайна чухула чекхдаьккхича, хьуна хаа ма хаьа, и цӀаллахо яийтинехь ю-кх и педофил ала йиш хир ма ю хьан да. Аша хӀун е, шу хӀун хилла, блядь, шу мича йогӀун шу йогӀу? Ва хьайца дуста хӀара ша долу хӀума хьайн йиш, хьайн йоӀ, хӀоттий ицце, юха кхидӀа карабаьхкина болу зударий 40 су, 40 аят чуьра, хьайн нана, хьайн йиш, хьайн ненан йиш, хьайн ша болу зударий, хьайн хӀусамнана. Цига хӀитта а бай, и аят даийтинарг нийса вац, хьажа лууш ву хьайца дуста? Аша хӀун е, шу хӀун хилла? Нийса дуй, цу хенахь мегаш хиллий? Вай цу хенахь мегаш хилла дац, хьажа, хьайнаш хӀиттабе зударий метта. Хьо дӀайихкина, представить е. ХӀара нийса ду дац аьлла, цхьа а проблема хир яц, хьо дайша хьуна тӀехь декхар ма ду, хьан дайша хьоьца хьайца дуста ма аьлла хӀума. Нийса ду дац, хӀума хьажа. Ала, Ибрахим. Сан цхьа хаттар ду, хӀинца оцу Алтасе уьш дӀакхаьчча. Короче, харакири йийр ю шаьш, вообще сатолуш дац шайн кӀел, дагадогӀу шуна и момент? ЧӀогӀа догӀу, ша дагадогӀу вайн дага. Дага ца догӀучун дагадаийта хӀокху яздина охьадиллина дац и? ХӀинца цигахь зударий ца хиллехь, боьршна изнасиловать бан ма гур дара. Вай, цу тӀе да мегаш ду-кх и, цу тӀе да мегаш, хӀунда иза а мегаш ду-кх бусалба динехь. Хьо реза воцуш хӀума-м дац. Дера ду-кх бусалба динехь, мегаш ду-кх и, шен лай вуй, мархи баттахь, шен лайна хьокху тоха мегаш ду-кх, марха а ца дугӀуш. Ша долу некъаш ду, бусалба дин дан тоха атта ду-кх лело хьуна дайшчарна. Суна-м дӀа а Ӏаш хьайн хӀусамнеца и хӀума дагадеъча а марха дугӀуш ду моьттуш, хьалакхиа вара со-м. Оказывается, хьан лай валахь, боьрша стаг, зуда а бош хила яц, хьан наложница яц, цунна, и цунна хьокху тоха мегаш хилла къехьа, не именно вукху предназначенный долу и дыра дац, а вукху кхечанхьа дичахьана, и марха дугӀуш дац бусалба динехь, мархи баттахь. Цундела элира аса, хьо нийса ца кхетта хьуна цу версайс. Церан Делос шу да. Юха объяснить дийр ду хьуна лички чу. Мегаш ду, бехк бу велла нийса ца кхетта, суна чӀогӀа дойза моьттуш вара сан бусалба дин. Суна хаьа, суна чул чӀогӀа дойуш берш буй, но суна аса чуьра запомнить моменташ боху аса вайга. Мегаш ду боху аса вайга, цигахь боьршна гӀовше дан. ХӀунда аьлча взрывчатка йолла, и хӀун шор еш хьайн вешиг, хьайн бусалба динехь вешиг, и багажник шор яйта мегаш ду-кх бусалба динехь, хӀинца гина-кх вайна. Фатваш далош хар. Ну, фактически долу бусалба дин боху, иш буьту вай, таханленаш буьту вай. ХӀокхара лелийнарг дуй, уггар лучший из людей лелийнарг ма ду хӀокхара яздина охьадиллина. Дера мега, цигахь цара лелош хилла хӀума ду-кх, шен лай, шен зудчунца дан вода а воде, шен лай вац боьршниг, цунна хьокх тухуш хилла-кх марха баттахь, марха а ца дохош, аккуратно. Карара ца доккхуш. И круговорот воды в природе кафирский хӀума дуй хаьа, масала. Дела, кафирш ца хилахь, вай къа дарем хаьа суна. Представь, хьалха бакъволу а моьттуш хилла-кх нахана, и хи дац, цо дакъалуш хенахь, иза безвозвратно исчезнуть деш санна цо. Собар де, оцунах муха кхета веза, и круговорот воды кафирский хӀума дуй хаьа шуна бохучунах муха кхета веза? Иза круглая земля тӀехь йолу движение ма ю. Плоский чун тӀехь догӀу лакхара задворкаш хьайости, шу хи а хоьци, догӀа а дойти, дӀакъовла. Полностью Бусалба Ӏедалахь из патрона Аллаха дӀадохуш ду бусалба Ӏедалахь. Дуьнен тӀехь йолу круговорот воды боху. Да, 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 и боху цо. А, понял я. Суна иштта ца кхетира. Они, видимо, думали, что вода высыхает как бы с концами, то есть она не переходит в другую форму, пара, а чисто бесследно исчезает. ТӀаьхьарзаманахь бусалба нах леха безар бу аьлла, иштта цхьа меттиг а ю Къуръан чохь, хьадисашкахь. Бусалба динехь вообще иштта, ша ТӀаьхьарчу хенахь жоьжахати йоккха хуьлуш ю моьтту суна. Йохлуш ю-кх вайн потепление. Резиновый хуьлуш ю. Дуьнен тӀехь йохъялар иза бахьана ма дуй, как бы, жоьжахати чу цӀе растопить деш. Вай, вай, ахьа ма дуьйцу, пайхамаро дагар дац, и долуш шу хӀун, хӀун ду хӀун, хӀун состояние. Это у него огонь ада, аьлла. Капец, огонь ада ю хӀун. Это, доӀа дан деза аьлла, дагар охьадахь. Оцу Хаттаб, Ӏумар ибн Хаттаб вац, оцуьнан йоӀ хилла цуьнгахь, хӀокхуьнан йоӀ тӀаккха цуьнгахь хилла иштта вовшен, йоӀарш тӀехь, йоӀар балийна хилла церан. Чучча тухуш, чучча тухуш, бусалба дин ша конкретно ала, халиф дийца цунах, и муха вовшен, уьш муха хилла, йоӀаре, соц Ӏумри йоӀ оцу хӀокхуьнгахь хилла, пророкехь хилли, пророкехь. ТӀаккха хӀокху пророке йоӀ а цуьнгахь хилла, хилли, иштта хилла и. ИбрахӀим, сан догӀу жима жамӀ ду, хьалоьхуш лели. Ас хӀун боху, со хӀун ала ваьлла, нагахь санна иштта хилла. Хаьа суна, хаьа суна. Вот просто вот вай ойла йича дац, оцу хӀуманна ойла йича хӀинца таханлера вай вовшен иштта хьалаьцча, ну, цхьа накъосте, цхьа хӀуманна иштта, цхьа накъосте, вовшен йоӀарий, вовшенгахь муха хир бу? Ой, шато, шато, вовшен йоӀарий тӀе кхаччалц, вов оьшуш ма дац, хьан дайша, туннани, неӀ бац, и муха лелор бу ахь? И оправдать, хьан дайша, туннани ялур яра вен цӀа. Вай вовшен йоӀарий тӀе кхаччалц, дуккха хӀумаш ма ду вай, хӀинца и листан юьстах даьхна а доцуш. ХӀара нормально хӀума дий аьлча, вай цу хенахь мегаш хилий, цу динехь мегаш дуй бо. Вай собар де, ахь, хьайн дайша, туннани йийр яра аьлча, йийр ю аьлла, таг ма ца карон, чохь йоӀарий тӀе кхаччалц, кхин неӀ бу вай хӀинца. Вай доцу хьан юккъе оьшуш дац, мара дӀа а хӀоттабелла, цӀена бусалба динах мара дӀа а хӀоттабелла, соьца лаьтташ ма ду вай. Это, хӀокхахь, цу тӀе кхаччалц чекхдала дезаш, вот, хьан вешин зуда ялор яра, Хьайн ши чу ялор я шорта хӀумаш ма ду кхузахь, йоӀарашка кхаччале. Халиф, всё равно, ма боху, и доьналла ца тоьа оцу нахехь. Доьналла и, тӀаккха и честность, и порядочность боху хӀума дуй, ша, ой, хьо ста прямолинейно, ой, собар деш, ой, собар деш, нах. Ой, собар деш, ой, и накъост, 9 шо кхаьчча, йоӀана тӀаьхьаваьллий и накъост. Ой, дӀадовла, дӀадовла, дӀадовла аьлла дуй. Ой, суна-м ца хаьа, уьш муьлхачу гипнозехь бу. Дукха болчаьрга, во-первых, цхьа иштта, цхьа хьо, цхьа эхо санна, цхьа нагахь где-то слышал звон и не знает, где он был санна. И хаа царна, и хӀума иштта истори юй. И ца хаза гӀерташ боху, боху, на самом деле, иштта, и ца хаза гӀерташ 40, 40 хьадис, 40 хьадис дӀа а даьккхина, уьш хьабала, цул тӀаьхьа ладогӀа. Да хадийша, мета-мета ца гӀа, ца дойзар царна, цу цӀа хууш да, суна ца хиъна хадийша дуй, хӀинца дукха ночь бе, суна хиъна дац и хадийша хилар вообще. Суна просто и бусалба дин суна цхьа шнег юй харах суна, просто дукха хенахь дуьйна, и Аллахах кхерий, хӀарий, важий, церий, ад, церий концепция юй шайду. И полный ерунда юй. А и оцу чохь и хадийша хилар, и ша бол, и базар суна вообще йойш яцара суна, и кху чохь, иштта, дуьйцуш, хотя и дуккха деша а дешна еш яц, цунах лаьцна хӀумаш дуй, интересоваться а дина еш яц. Суна сразу суна биргал даьлларг, суна заметить дина хӀума дуй, суна дедам бина хӀума. И оцу Каабехь болу тӀулг бац. И сразу гуш ю кхин, и церан рынок хӀу ю, цунах гуш ма ю, юй. ЧӀогӀа лартӀахь хӀума дац, тӀулган тӀе куьг хӀоттар, мотт ца Ӏаш, къиношна гечдар ду боху. Явно, и гуш ду кхин церан рынок, что это за имитация, чего это? Гуш ма дуй? И сектантство, сект ю кхин, йоккха сект ю. Шато, ничего личного, бизнес, просто бизнес. Наглым образом бизнес юьйцу. Эггара мохк ечдина. Де, ду, вай Аллах яц, вай нана, цуннаг ду боху, иза тӀелатина. Маша, Маша. Аллах тинаг уггар дезнаг ма дуй, уггар деза Ӏуьйга. Аллах те хила. ТӀаккха алманат, ал-Ӏузум. Я дара, таӀаза и гинчун, и сенах тера ду хуур ду-кх, понтифик. Шен дара, таӀаза и хӀума гинарг вац, цунна и сенах тера ду, дуьхьал таса дезаш ду-кх. Делера деана, цхьана, вот, деана дин хилча, оццул противоречеш, оццул неразбериха дуй, оццул и хӀумаш хир ма дац юкъехь, религи юкъехь. Оцунах и нах вообще уьш ойла еш баа бац уьш. Нис цхьа хьаьрк, цхьа элп, цхьа хьагӀ, цхьа хӀума дац юкъахь, Делера. Далла тӀе оццул чӀен хаза болуш, Далла тӀе оццул харцо кхолларо иза вообще Делах, не то что многобожникаш, там, цара дуьйцуш болу язычникаш. Вообще, буддисташал доьху, шу буддисташал нормально нах бу, в принципе. Ой, и именно и бусалба дин цуьнан ша йолу цуьнан и проявление ю цуьнан полностью цуьнан йолу. И доказывать деш ду-кх, и Делах уьш теша ца хилла хилар, наоборот, и нах. Это полное противоречие в вере в Творца вступает вот эта исламская религия. Да. Делах ца тешаш болчу наха лело долу ду-кх цара лелийнарг. Делах ца тешаш болчу наха лело дерг ду, и ду-кх цара лелийнарг. Шеко яц цу тӀехь абсолютно. Иштта ду-кх. Абсолютно. Дела ца вайш, Дела вац, короче, вообще, отношение, короче, нах бу. Наоборот, адама Деле дӀадерзо, и шайтӀа цара дуьйцуш долу шайтӀа амал, лаьцна и амал ду-кх иза. Цара лелош шен адам Далла тӀе дирзинчу дӀадерзо арадаьккхина болх бу-кх деш дерг. И цхьа а ма дац. Хьо Дала иштта боху боху, Далла тӀе берзош шаьш а бохуш, Далла тӀе дӀаберзош бу царна. Вай тахана, вай иштта и нах цаьрга ца дайтийта, хӀуъа дина дуьхьал а девлла, цхьа самый чӀогӀа дуьйр бохуш, цхьа тамашийна цхьа хӀума ду-кх цара вай нахана юкъадуьллуш. Вай нах шаьш, хӀоранна ша чӀогӀа хетта, ша эли а хетта, но нахе вай самый чӀогӀа ду боху дуьйцуш ца лаьлла вай, вай дӀагайтина вай дерг. Нийса дерг дӀагайтина вай. ХӀора шина тахана дуьйцуш везаш ду вай, иштта тӀаккха дийцар тӀе а даьккхина, вай хӀума пайда боцуш а даьккхина, и тоги оцу Ӏарбоша хи, оцу купташа хи вай дӀатардар яц уьш. Шаьш чӀогӀанаш дуй, шаьш хаьржинаш дуй, хӀара дуй, хӀара дуй бохуш лелаш болу нах бу, царех вай дӀатардар яц. Вай дерг вай лардеш дӀа а долуш хьадаьхкина дара, хьокхене кхаччалц. Дала мукъ лахь, кхидӀа а дӀадала дезаш ду иштта. Пантер, кхидӀа догӀуьйтур дац шаьш бо. Головкаш хьайохур ю шаьш. Писда тӀера хача а яьккхина, ракам хӀоттина латтана шуна лах бац. Уьш цхьаьна корта баккха гӀерташ бу-кх, представь. Хьовш, шайн тӀе яккха хача а яц бо, жой хьазбийш бо. Шиша долуш бохуш бу иза, без бутылки бохуш. Бодер шампанский, шампанский дуй? Иза а дуккха тӀе чохь долуш. Шишам доккха мел хетий, хаза хета ма дац цунца. Приоритеты. Чем больше, Эр хета, Ӏийса соьга цӀа а волий, иштта Ӏе боху ша санна, шиша а лестош, Ӏункар массаза хӀутту. А где-то Ӏийса, со цунна дӀахоьтту, ну, мичахь ву со подопечный? 1-0 дерет, иза дуьххьара чохь, диъ шар чохь. Ӏийсага 1-0. Хьара алкаслас мегар ду хьуна, Пантежи. ХӀокхунна 78 бусал дисан и процент тӀаьхьара вайн баре яла мегаш ю. Аса жима ара ца ваккха, аха тӀе бу ах мон. Ас цхьа хӀума эр ду шуьга, цхьа, муха эр ду цхьа. Слишком цхьа, шаьш цхьа чӀогӀа, цхьа заумный чӀогӀа, иштта массо а хӀума хаьа шайн бохуш, хеташ болу нах буй цаьрга. 200 миллионов шиит просто так цӀог дойуш лелаш вац шуна. 200 миллионов суфист просто так цӀог дойуш лелаш вац шуна. Салафитов вообще-то 50 миллионов. Ну и там всяких остальных матуридитов, маструбитов, ашаритов, всяких алавитов. И цхьа ма гӀаттийти шиӀиг сразу. Цхьатерра ши салафит, цхьатерра ши шиит, цхьатерра ши бурикъит, мурикъит, цхьатерра ши суфист. Цо Аллахах теша хьо чу вало и шиӀа. Миллионашна дийцара. Яц ши снежинка цхьатерра ца хуьлу. А, ца хуьлу дера, им суна. А миллионаш хӀун дан дуьйцуш ду ахь? И ма дуй вай дуьйцург. Миллионами ду шаьш. Ол цхьа миллиард, ах миллиард ду шаьш. Количество цхьаъ значение иметь деш дац, Не, со хӀун аьлла, и вовшах ца, и цара кху чу дуьйцуш дерг дуй, иштта цхьа миллиард, ах миллиард, шуна Ӏовдалан ца хета бохуш. Цундела бара сан, как бы, чу тӀе чу со. Шун 200 миллион, этих 200 миллион, тех 200, 300 миллион, этих иштта. Везна беш бац, уьш иштта Ӏовдалан ца хета шуна боху, ду сан, цундела просто Ой, ца хета, ца хета, шай, тоже шай цхьа бухуш долуш, нах ма бу, ша бух боху, хӀун ду там? Вай церан дин тӀе кхийдаш дац, вай цаьрга цӀена дин хӀара ду боху, хӀара аша тӀелоцу боху. Суна тахана хӀара дин тӀелоцуш волчу чохь цхьа а гина вац. Аша цхьатера бу боху, даже хӀинца, например, суфизм юьйцу. Суфизм яхь и тӀелоцуш, цхьатера шиъ суфист ца каро суна. Шиизм юьйцу, шиит ца каро суна, цхьатера цу Аллахах иштта теша. Шиъ суннит вуьйцу, ахлу сунна вал джамаӀа, шиъ ахлу сунна вал джамаӀа ца каро. ТӀаккха шу миллионаш муха хилла, и хаттар сразу напрашивается, ша ма дой цо. Мичахь бу и миллионаш? И цхьа ши гӀалла дагавогӀу шуна круглый стол тӀехь чучерча? Ва хӀокхахь ву-кх ши, цхьа вист волуш дӀахӀотто. Вот ахь цаьрга дӀаладоьгӀча, хӀокхо полностью шен бух хьабалабо с потрохами. Вукхо иштта шен бух хьабалабо с потрохами. И цу юкъахь хьо ву со своими грязными мозгами, окхунна хьош, вукхунна хьош лаьтташ дац. Как будто бы цара еччул чуьтуш вай цхьа логикаца, царна юкъахь йолу спор решить ца йиш йолуш санна. Своими грязными мозгами. Субханаллах. Под рукой вуй цхьанний ши бусалба, ши гӀалгӀа, ши ваша динехь, шайн къомехь ши ваша лохуш ву со, дукха ма буй со. Шу бу хаьттича, ма гайта. И хьайна дӀатесина Интерпол ма латийла. Хорошо, тогда иштта дӀабохуьйту, цхьа альтернативный предложение. Карий суна Аллахьан пурбанца. Аша бусалба динехь ши ваша ву шуна, къомехь ши ваша ву шуна. Ӏийса мичахь ву? Ӏийса мичахь ву? Ӏийсас уьш къаьста муха бо те, Ӏийса везар хьуна. Цуьнан метод яц. И по сунне йолчух тера ду. Полный муха, блядь, чу туьйцу ши ма вовша. Муха яц, важа кхидӀа мел ерг мичигахь. Ламаевигахь ю бан Нагаразова муха, блядь. Дрель Аллаха, ба, Нагаразова дрель Аллаха. Победит его. Да, да, да. А есть альтернатива этому? Цхьа нахана предложите альтернативу, цхьа кхидерг. Дела вазвар ю, альтернатива. Кхин ца гӀала хӀокху дуьненахь, кхин боьрша кхетам боцуш, кхин боьрша хӀума доцуш, лехчий карош доцуш, альтернатива ю. Вай дайша вадина хӀума ду-кх, эццахь йолу дерришчарна, цуьнга кхочуш хӀума тахана хьагайтиш, 21-й век ю шуна дӀаечу. Вай дайша 7-й векехь лелийнарг, 5-й векехь лелийнарг, 10-ехь лелийнарг, 14-ехь лелийнарг, питанаш шаьш боьрша таг волчо, и сийсаз дан хьовсийша хьо чу хьайийли. Таханлера кхетаман тӀе а товш, тахана йолу пачхьалкхаший. Шайн лаахь, шайн педофил пайхамар и 7-й векехь, цунчун тӀе а товш, шайн лаахь чагӀар деш юлалело, шайн Ӏийсан тӀе а товш, Буддан тӀе а товш, Кришнан, шайн ден дакъа тӀе а товш, уьш ша берш цхьанний балош хьадуьйлуш, вай гойту шуна кхузахь хӀу мила хӀу ду. ДӀаюьллу хӀуманаш муьлш ю, Голубой шу вай дӀагойту, дера гойту, хьаюьллуш, шайн луъучун тӀе ялачкъиш, кӀела, юбки кӀела ялиш шайн луъучун. Хьаюьллу, хьаюьллу, шу мохь бетташ совцуш ма яцара. Цхьа буьйха Ӏадаташ ду, нохчийн Ӏадаташ ду бохуш. Цхьа мара эккхар олу цунах, мара кхетар олу цунах бохуш, цхьа хӀумаш юьйцуш. Хьаюьллу, мича йогӀана шу хӀинца? Шу хӀун хилли шу? Алло, 29-й. Аллахьи полномочияш хӀун хилла, нер яьлла шу? Ва хьаюьллу хӀинца, хьаюьллу. Нохчийн хӀума дара. Нохчийн хӀума дара, бакъдерг гучудаьлча дац. Бакъдерг тӀедацара. И чё-то тахана и дуьйна дӀадаьлла-кх вайгахь, и бакъдерг гучудаьлча. Я шегара даьлла, шегара даьлла аьлла тӀедацара дац, дуьйна дӀадаьлла. ХӀокху хӀара осал пайда боцуш дац хӀара. БидӀа йолу дин дуй хӀокху Ӏарбойн. Вайн коча валан долу. Оцу дино дӀаяьккхина и ша йолу доьналлий, и хӀумий, и дерг. Бакъдолуш тӀелаца. Дукхах берш дац, и бакъ дуй хууш, и гӀурт буй хууш, просто иштта ша ца тӀелаьцна даьлла и бохуш, иштта цу хӀуманна тӀе Ӏонкар гӀоьттина, дӀалелаш ма вуй. И ша идеология ма ю цу тӀе заточен. Мила понтифик. Сама эта идеология именно заточена на это. Хетий, вот, чу ваьлла, ваьлча юха дӀа ца хуьйцуш, бух тӀе якъош, хьайн хӀуманна тӀехула ца вуьтуш. ХӀинца хьан да зикар деш валахь, иштта кхетам бусалба динехь нийса вацахь, цунна иштта накъосталла дан мегий бохуш хеттарш деш товла. А, ца мега хьан да. ЧӀогӀа ду дуй? Хьо гӀанчохь дуьхьал ваьлла дац, хьо кхин Ӏаш вац и хиъча. А, иштта мегар ду хьуна бохуш, тӀаккха муха лебийла? Цхьа дуьйцуш там бац, цхьа блядь ца хуьлу. Ма тӀе цхьа конченый блядь дац, цхьа принципаш йоцуш. И ду-кх хӀара бусалба дин тӀехь, дӀа а хӀоттина, дерзан даьккхина. ДӀа ца гойтара, хьовсийша хьо, блядь, дика, хьо кхахьпа. Вообще цхьа принципаш йоцуш, цхьа хребет йоцуш, цхьа плинтус йоцуш, ниже куда, пасть некуда. Хьан хьо, блядь, дика, хьовсийша, хӀара хьайн чу муха дитар ду аьлла, иштта дӀагайта дезаш, дерзан даьккхина дӀагайта дезаш, до того буьйха хӀума ду-кх хӀара. ХӀара, представь деш, хьо дуьнен тӀехь, на, вообще къаьмнашна, вай иштта бусалба ду моьтту шуна, представь де, понтифик. Вай иштта долу бер тӀе дуьйлуш йолу педофил нормально хӀума ду моьттуш, иштта къобалдеш ду моьтту шуна вай. Прикинуть дой ахь? Просто ойла йой ахь, понтифик, хьан да валахь, дуьйцу Дала тӀе ма дайту, хьаъ са а вай мелхаш шуна да, дӀаяьлла хӀума ю ала дезаш долу хӀума дац, и нормально ду моьттуш. Кхечу къаьмнашна иштта къобалдеш ду ма моьтту вай, и ма ю саммаг йоккха. Сайга тӀе а веана дац. Ва иштта шу мегаш ду, шича яло, иштта шичан тӀе а шу мегаш ду аьлла дац. Цхьана кӀанта сайга хаьттича гуьржичо. ЧӀогӀа новкъа деара суна цо соьга хаттар а, вай иштта ду моьтту царна. Ва церан ду иштта бусалба мегаш дац аьлла. ХӀара цхьа пластилинах вина волуш санна, мила вара, Бакаев вац? Иза а ма ву оцунна полностью, короче, вахьа а хиъна, царна лекцеш беш оцу тиктокаш чохь. ХӀунда аьлла, ей было 19 лет бохуш. И даже если не было, всё равно в это время это было нормально. Дера ву-кх, дера ву, дӀагайта вай, ублюдок. Цундела цунна вай истори юьйцуш, хӀума дуьйцуш, ша иштта Ӏамийна дела цу тӀехь чӀагӀвала Ӏаш ву-кх и бакъдерг шен гучудаьлча а, аьлла ца деш. Понтифик, хӀинца хьоьга иштта хаттар дина. Хьо новкъа а деана Ӏийна. Собар де, дӀагойту. ХӀокху вай ленти чохь ма яра тахана опубликовать ца кхиий со, ублюдок. Цхьа жимма хан елара хӀокху ублюдкашна. Де дакъадарш, хӀорш мукъал дала до самый шмарш санна мукъа пашмандогуш ма ду шо хан. Аллахо рицкъ ма латтадо шайн де докъой къера Аллахо орга. Суна-м ца хилийца ван ни хрена. Айса ца яьккхинарг сам ца хили и цхьа хӀума. Суна миччохь, Ибрахим, муьлха ленти чохь вира и ублюдок я? ХӀинца хьалохуш ву-кх со, хьалохуш. НагӀа заблокировать ван аьтту бакъ бу йоху чохь, в конце-то концов. Аллахьа боху, хӀара бу аьлла хетар чохь цхьанна. Аллах вита, Аллах Ӏад вита, просто меттах ца воьгӀу по простым вопросам. Банк ма ю хьуна, Аллахо специально йина банк ма ю хьуна, хьайна ахча деза, рицкъ деза, кредит даккха хьайна. Аллах тен меттах вуьйш ву. Ша саг ялар соьца связи йира, муха Музаммамит санна. Хьан гой, хьан, во, гой, хьан. Ай, гой. Сан неудобно вопрос лур дуй хууш, суна хаьа ма, и котам шен трон тӀе дӀалечкъина Ӏаш ший. Со оккха Ӏачча эгавеш ву-кх со. Первый женщина ваьлла. Машалла ду шуна, аса. Алла моста. Машу, слышу, фу я это бохуш, кхета. По-моему, халиф. Халиф. И интернет, ша гайтани, цхьа жима пацан вацара, ши башка хило. И цхьа Ӏайша, цхьа хӀума а дина бо, шича во. И ца ийшар суна, дӀаелари, дӀаделари ца тӀе. Эбре, хьакхаьчара, ублюдок. Хьо хьажа, хьо цхьа хьадийш веш ву 40 штук. Хьо хьажал, иштта телефон тӀехь хьан видео хьалаций, иштта телефон тӀехь цхьа молокосос ю, и дӀагайтчан 40 хьадис опровергнуть дало хьуна ца хаьа. Один момент. Сестра Айши была старше её на 10 лет. Она родилась в 595 году. Следовательно, Айша родилась в 605 году. То есть, если они поженились после хиджры, то по подсчёту Айше уже было 19 лет. Или, например, в тафсире сура Аль-Камар Айша говорит: «Когда была ниспослана сура Аль-Камар, я была ещё играющим ребёнком, а сура ниспослана в четвёртом году от начала пророчества». После ниспослания суры Аль-Камар пророк, мир ему и благословение, женился на Айше спустя 10 лет. По этим подсчётам, ей было 16, 17 или от 17 до 19 лет, когда она вышла замуж за пророка, мир ему и благословение. Но почему в Бухари говорится, что она вышла замуж в 9 лет? Есть один момент, который все упускают. Во время джахилии вы знаете, что дочерей хоронили заживо, а если не хоронили, то они начинали жить с наступления половой зрелости, то есть вели отсчёт жизни с этого момента. Получается, если девочка достигла половой зрелости в 10 лет, то через 9 лет ей было 19. Все поняли? Но это никто не возьмёт. Это никому не интересно. Это никому не интересно. Что это за контора? Интересно то, что эти армяшки, именно армяшки, я не говорю за нормальных армян, которые не исламофобы. А вот эти армяшки исламофобские есть, им это не интересно, и другим не интересно. Понимаете, это не интересно. У вас всего лишь попытка как-то оскорбить пророка Мухаммада, саллаллаху алейхи ва саллям, оскорбить, короче, ислам и так далее. Это у вас всегда. Всегда у вас такое. Но у вас не получится, как бы вы ни старались. Например, оскорбляя там пророка, о, там у вашего пророка Мухаммада, саллаллаху алейхи ва саллям, было 13 жён, 13 жён! Одновременно девять жён. Когда как у ваших пророков, которые и наши пророки, да, и по вашей, было у кого-то 1000 жён, у кого-то больше 40, у кого-то больше 100, но про это никто не говорит. Это не выгодно, это не интересно. Интересно всегда пытаться очернять ислам. Нах йос, нах. Баракаллаху фикум, брат. Фика. Всё? Подобный, блядь. Да. Хьо гири, олча личный враг Аллаха, иштта просто цхьа молокосос хьан видео тӀехӀоттий, 40 хьадис опровергнуть. Да, вис сеца йо, цу виста аьтту балар, со цу дийцинарг юха дийца аьлча, Дела да дийцу дац, цу юкъе нис цхьа предложение йо йийцар ма яц, цу поняли, бо? Короче, ша цхьана хӀуманах кхетта воцу тера. Поняли? Бехк ма билла. Пармат, Пармат, бехк ма билла. Цуьнан сибат гуш ма ду шуна. Цуьнан сибат тӀе хьаьжча гуш ма ю, хӀун ю иза. Абсолютно нечеловеческого, ничего благородного, адамал, цхьана нохчийн сибат дац цуьнан оцу накъостий. ТӀе хьажийша цуьнан, у него ничтожная морда, абсолютная. Эта морда, кхин хӀун юьйцур ду оцу мордано? Оцу мордано кхин хӀун эр ду? ХӀун хьекъал долуш эр ду цу мордано? Нохчийн сибат доцуш цу мордано кхин хӀун юьйцур ю? Цхьа исторический книгаш яц, и цхьа иснад йоцуш, недостоверный цхьа. Цхьа ши-кхо хьадис хьадалийна долу. Цу чуьра и недостоверный хьадис хьа а яц, короче. Цхьа хӀума дӀатоьхча, хьатоьхча, цхьа доказать дан, придурок. 40 хьадис опровергнуть дало кхуьнга, цхьа балабол яц, видео тӀе, Ӏехо тӀе, достоверно 40 хьадис унитаз чу дохуьйту. Тафсир вообще. Бехк ма билла, Пармат. Уьш достоверно ду аьлла, хьан аьлла? Хьан дина доказать? Хьан гайтийша суна достоверно ду аьлла? Дукха дона философские размышления йиш ю вай кхузахь меттехь, вахойшан. ХӀун достоверно дуьйцу, хӀун достоверно, хӀун достоверно? Достоверно ду, вай ца бохуш. Вайна-м тӀохула дӀадуьйцуш мел достоверно хьалчу. Сахих Бухари, Муслим сборник чу цхьа хьадис хьо къобалдеш вац, хьо бусалба вац. Представь, да? Со кхета, Халифа, ахь бохучунах. Кхеташ бу. Цу чохь 40 хьадис ду, цу Ӏайша иша хилар, цу Ӏайша эттина хӀара буя хьакъ яц, кхин пайхамар боху педофил. Иза прямо шен доттагӀа вац Абу-Бакр Сиддикъ. Цунна хӀусамехь не то что дӀайиггалц а ца тоьхна, прямо церан чохь хьалаваьлла, жӀаьла болх бо, бусалба дин чу доккхуш хилар вуй цунна 100%. Иза-м инзаре хӀума дуьйцу, иза-м дуккха инзаре хӀума дуй. ХӀинца хьо волчу хьан накъост, хьо тӀам тӀехь хуьлий, я цхьа грабёжехь хуьлий, хьо миччанахь хилла а, накъост хилла ву хьо. Хьан накъост ву, хьан чу веана, хьан ялх шо кхаьчча йолу йоӀ дуьйхьна, шега хьан яийта боху, иза дуьйхьна, иза вообще дуьйхьна, иза дуьйхьна, немыслимый гӀазкхишна дайна хӀума ма ду иза, это же дуьйхьна, за грани нормального человеческого отношения хӀума ма ду иза. Орг, орг, хьажа, шеца дуьсу дезаш ма дуй, хӀума шеца дуьсуш. Хьайн 53 шо долчу хенахь, хьайн накъост вац, уггар дика накъост. И волчу чу вогӀу, цуьнан чай молуш хенахь чен делахь, хьане, хӀара ялх шо долу, хӀара йоӀ иштта. Соьга яийта еза вай, хӀун къамел ду ахь деш ве. Суна Аллахо гӀенах шолк ю, харам долу шолк дац китайский, цу ю ахьарчун гайтанар. Вай шу сиваш вац, вай шу шина, вай шу бусалба динехь сиваш ву, суна Аллахо магош ю, и хьайн къамел и дойтар дарий хьайн накъостий. Халиф, Халиф, и къамел ца дан дуй? Китайская поза саг ма ца дина, бехк ма биллаш. Хьажиш, и къамел ца дан сайн накъостий, сайн уллехь волчун, любой нормальный понятие волу саг вуй, китайский поза сатта а сеттина, коренными зубами шен хӀума дӀакхоллира цара и къамел ца дан. Ча, и цо кхачош ма ду хӀара. Кхин кхузахь цунна дарий, дацарий, цунна цо диний, ца диний, кхузахь кхин дийца оьшуш дац, хӀунда аьлча Абу-Бакр Сиддикъ кхунна хилла къамел дуй, кхерий отрицать дан йиш яц, и бусалба дин чохь долуш ду. И цхьа хьадис тӀе ца лаьцча бусалба хӀумаш вац, цунна тӀаккха до карабаьхкина бу, нехан зударий сий тӀе кхийдара аьлла дийца оьшуш дац, и аят ду вообще Аллахо аьлла дуй, Аллахо магийна. Хьо, со, вай делчи, вай цӀа бусалба хилла долуш дац вай. Халиф, и массо а хӀума за гранью ма ю. Массо а за гранью йолчу хӀуманаш ду уьш. Дуй? Иза неестественный хӀуманаш ду уьш. И неестественный хӀума тӀе а лаьцна. И неестественно хӀума адамийн психологи иштта ю, особенно неадекватный психологи йолу нах буй, подверженный психологии. Любой обман, любой аьшпашна тешаш болу хӀуманашна къамел доцуш, конкретно по теме догӀуш къамел ду иза. Хетий? Оцарна и мегаш ду. Оцо магадинахь, тхуна а мега бохуш, Ӏаш ма бу хӀинца оха чохь. Вайна дуьхьал болу нах буй, царна ма боху, цунна магийний, цо магийний, значит, мегаш ду. 6 шо, 5 шо кхаьчнарг мегаш ю, 2 шо кхаьчнарг мегаш ю. Оцо лелийналахь, потому что он наш пахан, пахано лелийнарг. ХӀинца представить дой ахь, Дала тӀе ма доуьйтийла, цхьанна нохчийн семья юкъе, цхьанна вайнехан семья юкъе, кхиберш аса буьйцур бац, кхиберш-м шайн Ӏункар латтахьара. Хьан представить де ахь? Хьо нормальный а волуш, хьан дас ша боцург лелийча дуьхьана, ахьа и тӀелоцур ма дац. Хьан родной дас пайда боцург дича, хьо кхеташ волуш, хьо хьайн хьекъалехь а волуш, цо пайда боцуш хӀума дича, хьан да и велахь а, ахьа тӀелоцур ма дац. ВаллахӀи-биллахӀи дуьхьана, хьайн дага а дуьхьана, хьайн дега а хьо кхеташ волуш, хьо вина волу хьан да валахь, и нийса вацахь, по понятиям нийса вацахь, хьо нийса вац, собар дел, воккха саг аьлла дуй, собар дел, хьо дуьхьана цхьа жима неадекватный ву, хьо цхьа жима хьуна лоьраш безаш бу, хьо собар дан деза ахь аьлла дуй. Хьо хьан ницкъ тоьуш бацахь, хьайн вежарий, хьайн шичхой, хьайн маьхчой хьа а гулбина, ахь цуьнга эр ду: «Э, собар де, дуй, накъост, собар де, собар де. Ладно, со-м ахь вина вара, соьга-м хьайн цӀога а ца дойтуш, Ӏад Ӏе эр дара ахь соьга-м». Кхечара ма боху и. Хьо неадекватный ву, хьо лар тӀехь вац, аьлла, ала дезаш ма ду вай, дуй вай ала дезаш? Цундела хӀокхуьнга вай боху, хьо неадекватный хилла, 1400, 1000 лет назад хьо неадекватный хилла, тем более хӀара селхана дац, стомара дац, хӀара вай да а вац. Хьо неадекватный ву. Слушайте, цхьа жимма а лар тӀехь болу нах. Яц вай нохчийн къоман юкъахь, вай нохчашна юкъахь йийца стаг а ма яц цу тӀолла тӀе, вообще стаг ма яц. Оцу и вийцачу хьал тӀе даьккхина-кх цара вай, представь себе, вай оцу уровень тӀе вахь даьккхина-кх цара, кхетий хьо? Спокойно Ӏийна долу вай дуй, цхьа а бала боцуш, потихоньку дика ду. ХӀара бусалба дин ду, чёрт с ним, цхьа хьажа дӀабеш бу, цхьа жима шайн зуькарш деш бу, кхийса а луш бу, кхиберш и деш бу, важа деш бу. Массо а цхьаъ долуш, цхьана а тайпанара юкъаметтиг йоха а ца йохуш, Ӏаш дара вай до 94-го года. Цхьа спокойно Ӏаш дара-кх вай, цхьа а проблема йоцуш. Ламаз дочо ламаз дора, ламаз ца дочун, ахь хӀунда ца до ламаз боху, тӀаьхьа а ваьлла, хьан цӀог хьа а лаьцна, хьан хеч хьа а лаьцна, хьо нахала вогӀуш саг а вацара. Иштта а бара нах, вуьшта а бара, вай паргӀат дара, нохчий паргӀат хила везаш ву. Шен лаахь Делах теша и, шен лаахь ца теша и, шен лаахь Аллахах теша и, шен лаахь ца теша и, шен лаахь Буддах теша и, шен лаахь ца теша. Иштта вай паргӀат дара. Вай паргӀатло йитийша вайгахь, боху вай, хӀокху чохь болчара, боху вай. Цхьа жимма а лар тӀехь вайх ладугӀуш берш хир бу кхузахь, вай доцург, шорта ладугӀуш берш хир бу, цхьа чорташ хир бу, бакиш хир бу, тайп-тайпана хир бу. Но нохчий хилийша, паргӀат хилийша, кӀентий. Иштта аьлла хета суна. ПаргӀат хилийша цхьа жима, ма кхерийша, валарх ма кхерийша, велча а дуьхьана, хьайн дайша ларниг, лайниг бен ловр дац ахь. Вагавайтахь, вагавайтахь дуьхьана, кхиберш богуш ма бу, кхечарал оьшуш хӀунда ду вай? Вай дагахь догар ду-кх вай, аьлла, цхьанний ойла хӀунда ца хуьлу? Хьалелай, ма чӀогӀа кхераш бу уьш. Ма кхерийша цхьана хӀуманах, кӀентий, вежарий, ма кхерийша, нохчий вежарий. Ма кхерийша цхьана хӀуманах. Цхьанний ца хаьа, дӀа а вахана хьан веаниг вац кхузий. Цига чохь ваьллина, вага а ваьгна хьан веаниг вац. Ялсамани чохь кайфовать дина хьан веаниг вац. Цхьа а хӀума дац. Пурга ю, сказкаш ю. Ма тешийша цунах. Ма тешийша. Шайн адамалла дӀалеладе, кхин хӀума а дац шуна, цхьа а хӀума а хир дац шуна. Шу эзаруз, эзаруз оцу Ӏункар датталарх, эзаруз, эзаруз и корта аша лаьттах баьхкарх хийцадала хӀума а дац шуна. Тем более шуна предопределение хьайина ю, хьадийцарехь. Шуна, шу уже дан а дина, шу эмбрион йолчу хенахь, шуна хьайина определение ю. Шу эзаруз лаьттах даьтталахь, шу определение йолуш ю. Оцу хӀуманна ойла еш, даже кхин хӀуманах шу кхеташ дацахь. Шун уже дӀаберзина некъ бу шун, шун дӀабелла некъ бу шун, шу уже ваг везарг вогар ву шун, ца вогарг балла деттийр ду аша. Оцунах мукъане кхетийша, нохчий, кхечу болу бусалбачаьрга ца боху аша. Бусалбачаьрга ас хӀумма а ца боху. Вай кӀезиг долу нохчашка кхетийша, хӀокху чохь вай ладугӀучаьрга кхетийша, дуьхьал шак дӀа ма довлийша, вай дуьхьал цхьана хӀуманах дезаш ма дац хӀокху дуьнен чохь. Вай президенташах дезаш долуш долу нах. Вай цхьана мичара хӀун ю ца хууш йолу, яхкелла хӀуманаш хьаеана йолу, оцу пургах хӀунда тешаш ду шу? Шайн президенташах ца тешаш долу шу. Цхьанах дош ца хеташ долу шу. Шайн дуьхьал паччахь харжа а ца везаш долу шу. ХӀунда тешаш ду шу? Иштта аьлча, са ваша, иштта аьлча дийца ца вогӀу, вай президенташах дош хеташ лелла ма дай вай хӀинца. Ас вай ца дуьйцу, вай именно вай ца дуьйцу, ас са ваша, хӀокху кхетта хир вац, аса тема кхин яра. Общий боху ас, вай общий ситуация ю, вай общий нохчашка бохуш ву со. ХӀокху чохь болчу именно вайга дуьйцуш вац со, хӀокху чохь вай ладугӀучаьрга дуьйцуш вац со. Цхьа ца хууш а, чоьхьа баьлла а, ца баьлла а, цаьрга бохуш ву со. Цхьанах дезаш ма дац. Ас ца бо, ас общий тема лоцуш ю ас, кхетий, цхьа ца хуьлу, цхьа жима лекха а ваьлла дуьйцуш ву со. Вайна юкъахь, вайна дуьйцуш вац со, вайна хӀетте-ветте хӀокху чохь Ӏаш дерш-м, хӀетте-ветте цхьа тема а йолуш, массо а понятие а йолуш Ӏаш ду вай. Вайга ца боху ас. Вай Ӏамийна дезаш дац кхузахь цхьаммо. Зачем ты перебиваешь? Цхьа жима цхьа теман тӀера сбить вира со, хӀинца дерг ду. Ас бохучунна ладогӀар ду, ас хӀинца кхин дукха хӀуманаш ду сан кхузахь дийца а, ала а, дуьнен чохь цхьа жима хан яьккхина ву со, масийтта ас ала а аьлла, мел дукха хан яьлча, уже кхета а кхетта со, хьалха баккхийчара, иштта волчу хенахь, вай баккхийчара лелийна болу некъ чӀогӀа хала некъ а бу, чӀогӀа жёсткий некъ а бу, оцарна юкъахь хьалакхиъна ву со, и хала некъ лелийначарна юкъахь хьалакхиъна ву со. Цара иштта и хӀуманаш дуьйцучу хенахь дуй, и массо а хӀума, суна 13-14 шо долчу хенахь, 40, 60 шо кхаьчча, накъостий гина-кх суна, чохь дика хан яьккхина, царна юкъахь, цара дуьйцучунах ладугӀуш хилла со, дукха хало гина кӀентий, къанбелла, 13, 14, 15 шо чохь даьккхина, цхьа къиза нах бийний, я йоккха стаг изнасиловать диний, я жима бер хьийзадиний боцуша, конкретный баккхий нах царний, оцеран понятиш царний иштта хьалакхиъна ву со, непосредственно са гергара берш подряд дуьхьал оцу чохь хан яьккхина, и массо а хало гина болу, ас оцу сан йолу понятиш царний дуьйцуш ду ас оцу чохь дийца гӀертарг. Дукха хӀуманаш ду сан дийца кхузахь. Вайга, вай кӀентишка. Нохчий, гӀалгӀаш буьйцу ас. Нохчий, гӀалгӀай, чисто нохчий ца буьйцу ас. ХӀунда аьлча вай санна гӀалгӀай бу, раненый берш хир бу цу юкъахь, но в основном нормальный кӀентий бу уьш, суна бевзаш берш, по крайней мере. ТӀаккха ситуаци муха ю шуна аьлча, вай муьлха агӀор дерзахь а, вай мича агӀор дерзахь а, суна цхьа хӀума хаьа. Ас массо а хенахь хӀокху чохь и олуш ву со, и дуьйцуш ду ас. Вай понятиш юй, вайгахь йолу хӀокху чохь болчу кӀентишин понятиш юй. И вайгахь йолу понятиш йолуша, оцу Нохчийчохь примерно цхьа процентов 80. Минимально 80% кӀентий бу. Зударий ас буьйцур бац. Цхьаболу зударий, цхьаболу божарий тоьлуш болуш. Царал чӀогӀа доьналла долуш зударий бу вай чохь. Дала мукъалахь. Со вала вай аьлча, Дала мукъалахь, цхьа де хьакхочур ду вайн, кӀентий. Иза, хӀара массо хенахь хьо чохь иштта схьай лелаш, хӀокху, цхьа накъостий бу кхузахь, иштта хьо хьагулделчий цхьацца, хӀун олу цунах, кхузахь бинчарна хуур ду, цхьа шеке-меке боху ситуацеш ю кхузахь, хьагулбеллачу хенахь ас олу, йисан дукха хан яц, йисан дукха хан яц. Может, кхин а цхьа 10 шо, кхин а 15 шо Дала хьаелла йолу зама ю. Может, кхин а 20 шо, 20 шо от силы. Может, 24 шо, 25 шо. Кхин а ваха а там бу со, лично со. Ас сох лаьцна дуьйцу. Пока цхьа а проблема йоцуш. Орга дала, бехк ма бу, хьо дика Ӏавал, хьо боху дерг дийца, дика вахвал вало. Со вахвал ца вал, ас боху ду. Заварил. Суна и хан езар суна. И хан суна хӀун езар хаьа, хӀун аьлча, оцу моментахь хийцалур ду массо хӀума. И хийцадалла моментехь суна и ган лаьа. Суна и ган а гина, тахана лора. Хотя бы начало боя, хотя бы начало, первые шаги. Дехила кхой, Дала мукъалахь, гуг ду вайна. Оцара хьакхий батош юй, оцара хьакхий батош юй, оцара хьакхий батош ган лаьа суна тӀаккха. Иштта дӀа а лоьцун Ӏаш. Ца цецвер хӀун хилла ца хууш, беташ боя, ца растерянный. Хьажахь, хьажахь. И первый тӀом тӀера, первый тӀом бина. Хала муха ца хууш, дийна бисина болу кӀентий буй? Уьш ши шолгӀа тӀом болуш, дика дог долуш, дийна бисина болу кӀентий буй? Уьш массо а вовшах кхетта, и бывший улица Ленина хьалаюьззина, хьалаюьззина дуй? Маршам вай дӀадоьдуш волу и хан юй, и хан езара суна, и хан ган лаьара суна, со валале. Цундела цхьа иштта 20 шо, иштта моьтту суна лаьара, оцу 20 шо юкъахь суна и Тешар вац со, почти каждый день, короче, такие мысли посещают. Хотя бы начало. Сан чӀогӀа интуици ю шуна, кӀентий. Йоккха интуици ю шуна сан по жизни. И сан интуици йолу, чохь болчарна ма хаьа, кхечарна ма хаьа. Сан интуици ю шуна. 20 шо со дукха гена волуш ву шуна, 20 шо а дер дац шуна, вежарий. Валлахь-биллахь, хӀокху чохь болчаьрга, сан хенара болчаьрга боху ас. ТӀаьхьахӀоьттина долу шуьга боху ас, киг